muliakan, ayahanda rohani geutanyoe, murabbi geutanyoe, mursyid geutanyoe. Semoga Allah senantiasa memberikan kesehatan. Allah Ta'ala mudahkan segala urusannya sehingga lebih mudah bak neubimbing geutanyoe kepada arah yang sebenar-benarnya, yaitu menuju dalam ridha Allah, hingga nanti kita bertemu dengan rahmat Allah yang sebenar-benar nikmat, yakni bertemu kita dengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kita muliakan, keluarga beliau semuanya, semoga selalu dalam lindungan Allah sepanjang masa. Yang kami hormati lagi kami segenap para dewan guru, baik guru malam ataupun guru-guru yang ditugaskan untuk mengajar pada kelas-kelas yang telah ditentukan, ataupun guru bantu yang senantiasa masih mau sambil mendidik diri, sambil kita mengabdi ilmu yang telah diberikan Allah untuk terus bisa berbagi dengan para murid-murid, dengan adik-adik geutanyoe. Semoga perjuangan para gurée-gurée, baik gurée tetap ataupun gurée nyang hana tetap, baik gurée-gurée nyang na bak watée beungoh ataupun gurée nyang peurunoe aneuëk miet bak watée meu-ulang malam. Perjuangan geutanyoe semuanya ada balasan daripada Allah nyang hana meusti, hana payah tajak peugah bak acara nibak malam nyoe. Nyang peureulée tameudoa bak Allah, semoga nyang tanyoe peubuet nyan beu-istiqamah. Ék ngon han ék wajéb peubuet. Meunan nyang neupeugah lé ureuëng awai bak ureuëng nyang leubeh awai bak geutanyoe. Meunan nyang ka neuamanah lé ureuëng nyang leubeh awai trok dalam dunia nyoe, dan geupeutrok amanah nyan bak ureuëng nyang leubeh awai trok sigohlom trok geutanyoe dalam dunia nyoe. Ingin kita membantah, ingin kita mengatakan itu salah, tetapi hana cukup alasan bagi geutanyoe untuk tapatahkan cerita nyan, untuk tapatahkan fakta nyan. Karena di depan mata geutanyoe sendiri kita melihat mereka lebih selamat, mereka lebih tahu bagaimana menentukan arah kehidupan di saat dunia bak uroe nyoe terus dalam keadaan goyang dan carut-marut agama lagée nyang takalon lé geutanyoe saát nyoe. Kemudian, nyang geutanyoe hormati lagi nyang geutanyoe muliakan, bandum abang-abang leting geutanyoe dan para santri semuanya, baik santri nyang baru ataupun santri nyang senior, santri-santri nyang leubeh awai, semoga Allah Taala, semoga geutanyoe mandum neupeu-istiqamah lé Allah bak tamita ridha hingga deungon akhir masa tutup usia geutanyoe menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Dan terima kasih yang tak terhingga kepada Para gurée-gurée ulôn tuan, abang-abang ulôn tuan, nyang na di dayah Raudhatul Ma'arif dan rekan sahabat dari pribadi ulôn tuan nyang hingga deungon malam nyoe persahabatan juga pertemanan juga persaudaraan yang telah kamoe ikrarkan dari awai hingga deungon malam nyoe, bahkan hingga deungon masa yang tidak ditentukan. Kepada mandum rekan-rekan, gurée-gurée ulôn tuan, abang-abang ulôn tuan nyang na di dayah Raudhatul Ma'arif nyoe, seumoga ureuëng droeneuh mandum selalu dalam lindungan dan maunah Allah sepanjang zaman. Lôn nyak, adik-adik bandum, bak malam nyoe, nyoe keunyoe keujadian di ateueh diri lôn. Ini adalah takdir yang tidak saya inginkan. Nyoe. Nyoe lôn malam nyoe, lôn duek ikeue ureuëng droeneuh. Takdir ini sebenarnya jangankan untuk terjadi, mengimpikan untuk terjadi lagée nyoe pih hana lôn teujeuet. Teutapi kiban taneuk peugét, "Ma qadara yakunu, wa ma lam yakdur lam yakun." Ka lheueh meutuléh bak Allah. Artinya, tanyoe ureuëng jak beuet, tanyoe na tabeuet ileumé akidah, semuanya yang sah terjadi semata-mata keuheundak Allah. Dan meunan kheueh nyang teujadi bak lôn malam nyoe. Syok. Ha. Nyoe droe nyang mangat malam nyoe kan, buleuen lampu keu tuna na. Ha, yo lôn. Gohlom yo ku keu ureuëng, tapi malam nyoe yo ku. Keu soe yo Nabiya? Keu awak droeneuh. Pakon yo ngon kamoe? Saya pada malam hari ini sedang berhadapan dengan para jundullah, dengan para jundu-jundu Rasulillah. Gli deh Teungku, tapeugah haba keu teuntra, salah-salah itimbak teuh. Nyoe bak lôn seutèl kiban cara lôn peugah. Teuma até lôn keuneuk ngieng wie uneuen pih hana lôn jeuet that ngieng. Pakon? Na sipeue-peue, nyang sipeue-peue nyan hana payah lôn peugah bak ureuëng droeneuh. Ilôn nyak lôn peugah ju lagée na, bék neupike lé ureuëng droeneuh lôn jamé nyang inoe icot trueng nyoe. Kon. Mantong mon raya inan tu. Oh, na. Mon binéh nyan dah. Nyoe mungken ka geutôb. Ilôn keurumpok manoe ngon ie mon kuneng nyan. Nyoe aléh mantong, aléh hana pih hana lôn rumpok ngieng-ngieng. Ilôn awai neuk lôn éh nyan bak balée nyan. Nyan teungoh-teungoh malam keunoe lagée imé lé geunteut. Lôb, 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 bacut-bacut. Rot yub balée. Tamong rot jeuneula. Pakon? Bék meurumpok ngon ayah. Ilôn idéh Mudi, tinggai lôn di Mudi. Teutapi ramé that gurée-gurée lôn di sinoe. Ramé that teumpat lôn curhat, berbagi cerita dengan gurée-gurée nyang na di sinoe, dengan abang-abang nyang na di Raudhatul Ma'arif nyoe. Lagée gurée Fahmi, óh lheueh nyan nyang tinggai nyang pat, ha, tunan sisa-sisa tsunami. Ha. Nyoe kamoe watée nyan meunyo hana meurumpok plueng, ka abéh tu. Alah meurumpok gai Honda King watée nyan. Honda meutuwah nyan barokon lhée goe engkol han ité udeb, uroe nyan hana meuné. Hana meuné keuramat bismillah, ban tagaih udeb keudroe lheueh na meuengkol lheueh hana. Nyang jeulaih hana gét meuthée ya. Teuteupeue sigoe ka trok u Cot Meurak kidée, lewat kidée Samalanga. Jadi lôn watée lôn jak keunoe mam barokon hana neujak-jak goe biya, na lôn jak hana meurumpok ngon ureuëng droeneuh. Nah, na tajak-jak. Artinya, lôn sedang berusaha bak malam nyoe. Lôn kembalikan aura dilée bak watée awai, karena jauh berbeda nyang lôn rasakan awai dengan kejadian nyang na bak saáh nyoe. Hai watée nyan, Iron nyak pajan ka neujak keunoe? Droeneuh bék na ngieng laén hai. Hai, keunoe ka ngieng lé. Ikah teuntra peue bencong lé. Hai, tanyoe teuntra hanjeuet meunan, watée itanyong lé komandan, nyan langsong laju, idroe keupat gampông, siap dan. Barô lapor lôn gampông kui pulan. Pat gampông droeneuh? Hah? Beurayeuk bacut su. Oh, inoe gampông nyoe cit. Oh, atau lhok. Droeneuh Teungku? Droeneuh pat gampông? Buloh. Wateueh keudeh. Ha. Ya. Ya. Na trok seudum liu. Ha. Glah padub ka? Glah dua. Thon padub lahé? 2008. Aneuk keu padub? Ha? Aneuk keu beuet. Droe keu nyang tulot. Droe keu nyang tuha. Moi padub droe keu? Moi beuet. Ha. Ilikot-ilikot nyan. 2008. Droeneuh Teungku? Oh, nyang meusuruban lagée Imam Bonjol nyoe. Ha? Pat gampông? Kuta Blang. Teungku? Nyoe nyang chèk nyoe. Pat? Beurayeuk jun. Oh, Peureulak. Peureulak Tapé. Kon. Ha. Glah padub keu aneuk? Glah sa. Aneuk keu padub? Aneuk phon. Thon padub lahé? 2009. Ya, 2009 na keubah. Nyang keuneuk peugah nyan kan? Ira 2009 lahé kah? Ha. Watée lôn jak u dayah Kuta Krueng jameun, mak droe keuh mantong geumeu'en sie. Ha. Sabab droe ka aneuk phon. Hai mantong manyak-manyak geuh. Ha, ilôn lôn jak u dayah baroe jih ubé gobnyan cit. Nyoe kon lôn peukaru gobnyan. Tes mental. Meunyoe lôn tanyong ya geuh, nyang geuteubiet u luwa pintoe rot, meurumpok ngon awak nyoe, ipeugah hanjeuet khanduri mulod, geuwoe julôn u dayah. Ha, deh geuwoe treuk. Ha, beugagah geutanyoe. Ha, tanyoe ureuëng dayah beugagah. Ha, beugron. Ha, beugentleman geutanyoe. Dan geutanyoe nyang ka trok u dayah sigohlom tapeugah haba panyang. Ramé ureuëng peugah, tanyoe ureuëng pesantren manusia gagal produk. Na sakét até kah? Nyoe tanyoe nyang ka trok-trok u dayah ipeugah jameun, kita ini manusia yang terlahirkan ke dunia, Manusia gagal produk lagée HP simen. Hana kateuoh, bék kajak ingat, hana kateupat peubri awak kah. Na HP watée nyan ban-ban trok HP keunoe u Aceh, HP simen. Lheueh taboh pulsa, gohlom tatelepon habéh keudroe. HP gagal produk. Sungguh ironisnya pandangan mereka-mereka yang mengarahkan kepada manusia-manusia pilihan yang sedang menentukan pilihannya untuk lebih selamat menuju dalam ridha Allah. Begitulah pandangan orang liberal. Begitulah pandangan orang yang tak senang, yang tak sayang terhadap Islam. Yang sebenarnya mereka adalah manusia yang sudah bekerja sama dengan syaitan yang ingin menjauhkan anak keturunan Adam daripada ilmu agama. Sebagaimana dalam salah satu matan kitab nyang neukarang lé salah sidroe wali Allah, nyang neuboh nan kitab nyan deungon kitab Talbisul Iblis ala Ibni Adam. Meutuléh bak kitab nyan, awal mula syaitan memadamkan iman dan Islam bagi anak Adam, maka cara yang syaitan pilihkan adalah yasuddu, dia menutup pintu bagi manusia itu untuk cinta terhadap ilmu agama. Nyoe malam nyoe hana treb neuk acara. Nyoe acara mendadak-mendadak. Neutelepon lôn lé tunan baroe. Baroe neutelepon. Acara malam nyoe. Nyang keudub nan reman ngai. Ureuëng laén, óh watée geutanyong pajan na watée Abiya neujak bak kamoe tiga. Ia teuh buleuen 2 dan ia teuh tanggai 20 sekian lôn peugah. Itu nan baroe geutelepon malam nyoe geuyue jak. Lôn peugah hai hana watée kiban cara, nyan nyang bék neupeugah. Lôn hana peureulée teupeue droe hana watée. Lôn kheun lôn, hai kiban cara nyoe. Meunan geupeugah lé ayah. Abéh ju filem droe ku. Ha. Adi dedok. Gét. Ha, peue nyang geupeugah? Gét. Ha. Bah padub neujak, bah padub geuyue. Arti jih, memang baroe Teungku geutelepon. Neutelepon baroe, neupeugah, phon neutanyong. Malam Senin nyoe neuwoe u Cot Trueng siat. Amanah ayah. Lôn peugah hase gurée kiban cara, na acara gob. Neupeugah lé ayah geuwoe u Cot Trueng. Kiban lôn peugah. Lôn peugah lagée droeneuh peugah. Oma bék ilée kupike ilée. Meunyoe malam Senin memang hana lôn tuoh elak. Karena malam singoh na pengajian nyang ka treb lôn meujanji-meujanji ngon ureuëng di Bireuen, lheueh meugreb saboh, lheueh meugreb siat, lheueh isya siat. Jai that payah tamita gurée gantoe. Dudoe lôn peugah meunoe gurée jeuet. Karena ka lagée meunan ceurita, malam Minggu meunyoe jeuet. Man pakon jeuet malam Minggu bunoe neupeugah hana watée ko, ka geubalek teukak lôn teuma. Lôn gantoe beuet i Jeunieb. Karena malam nyoe na beuet i dayah. Beuet majeulih malam Minggu. Lôn ci musyawarah ngon ureuëng nyan, man dudoe neupeugah lé. Ha, tu ka meunan kheun. Kamoe musyawarah ngon humah ilée. Beuklam geubri jawaban. Ka jadeh. Peue jadeh? Nyoe ka jadeh malam Minggu. Poh padub neujak, poh padub neuyue. Teuntra ngon komandan lagée nyan jih. Hana bantah-bantah. Leubeh-leubeh tanyoe ngon gurée. Na goe tabeuet kitab alim muta'alim, sigoe-goe rôn sapo. Bahkan na kitab nyang di ateueh nyan lom nyang ka tabaca-baca lé geutanyoe. Dari kitab Taisir Akhlak kon ka geupeurunoe geutanyoe. Untuk beradab, berkomunikasi dengan guru-guru. Antara laén teutuléh adab muta'allim lil mu'allim, "Fawwid amraka ila ustadzika li'annahu a'lam bihalika." Keusimpulan jih, nyang bék tajak peugah carông geutanyoe ngon gurée ateueh, gohlom na malaikat nyang geutem akui ata nyan. Tok Iblih nyang patéh haba nyan. Bék sok-sok carông tanyoe inoe dayah. Bék bangkang meurumpok juara sa, tapike droe ka nyoe lumboi sa. Kadang sit geubi piala bék hana meu'oh daripada tateuk bilek-bilek. Daripada taboh riyeun-riyeun balée. Bék karu ka keuh geutuléh laju geutanyoe lumboi sa. Kon inan ukuran jih, fawwid amraka, seberapa percaya kita kepada guru. Nyoe nyang payah tatanamkan. Karena ilmu bisa dicari, barakah itu diberi. Al ilmu tuksab, wal barakah tusal. Ilmu jeuet tajak ék beuet, jeuet tajak deungoe, kadang jeuet, ék beuet, jeuet tajak deungoe, kadang jeuet. Tapi nyang nan beureukat, nyang nan manfaat, nyan hana meukat dan hana gurée lom nyang geupeubeuet kitab beureukat. Gohlom na ureuëng karang pih. Hadza kitabul barakah, gohlom nyan. Keucuali tapeugét judul baru. Hana tateupeue tuléh. Beureukat pemberian Allah, artinya manfaatnya ilmu. Maka sigohlom jiôh tanyoe tapeugah bab nyan. Nyang peurtama ilée malam nyoe dalam watée nyang singkat nyoe, pahami dulu maksud. Nyoe geutanyoe nyang ka trok-trok keunoe, nyang ka tajak-jak keunoe, u dayah nyang meugah nyoe, dayah nyang barakah nyoe. Meunyoe teukeudi hana jadeh malem geutanyoe, nyan kon salah dayah, memang tanyoe ngut dari awai. Ha, kita memang bodoh ataupun awam, kita tak terpilihkan dari sononya, meunyoe kheun awak nyoe. Hana roh meutuléh nan geutanyoe. Hana salah dayah. Hana salah gurée. Kitalah mungkin yang bermasalah. Artinya kita tak terpilih. Sebelum geutanyoe tatentukan droe sebagai santri, maka pikir-pikir dulu. Tanyoe na ikhtiari. Nyoe sigohlom tajak beuet. Teutapi kiban taneuk peugah nyoe, tanyoe ka trok u dayah, tanyoe ka lheueh tadaftarkan droe, jeuet keu aneuëk pesantren. Pajan watée nyan geutanyoe tadaftar droe menjadi santri, maka secara tertulis diakui oleh semua manusia yang ada pada waktu itu, kita telah berikrar, sumpah darah, sumpah kehidupan, sumpah keyakinan, sumpah keimanan, kita secara tidak terbacakan. Begitu tadaftar droe jeuet keu santri, langsong adak hana takheun dikeue gurée nyang daftar, nyang teurimong geutanyoe. Peue keujadian nyang tak tertulis, nyang tersirat daripada pendaftaran geutanyoe? Kita mulai pada hari itu telah mengikrarkan dengan seikhlas-ikhlasnya, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Nyan sumpah prajurit Rasulillah. Nyan ikrar nyan. Meunyoe memang hana siap, daripada cacat dumpeue treuk, lebih baik mundur. Ragu-ragu, mundur. Setuju, silahkan lanjutkan. Man ilong nyoe ka mulai ragu lông, lông atrét peue bék, ka pike lom. Putra pike, peue kuatrét peue bék. That nyoe neupeugah biang, meunyoe ka ragu atrét. Até ka keuneuk atrét kan dipeugah pike lom. Hai kiban han kupeugah lagée nyan. Teubiet lam dayah, lôb lam nuraka. Ka siap? Meunyoe ka siap, bék tamong sidroe. Pakat mama teungoh sigoe tamong. Pakat yah-yah teungoh sapat taduek. Mé keuleumbu-keuleumbu, ngat sigoe tameuayôn. Jadi bék salah. Kita telah dihadirkan ke dunia. Pilihan Allah geutanyoe hadir ke dunia. Setelah Allah memilih kita hadir, Allah memilih kita menjadi orang yang beriman dan Islam. Tidak semua insan yang terlahir ke dunia, mereka mendapatkan iman dan Islam. Setelah terpilih menjadi beriman dan Islam, sabab kon ureuëng nyang lahé lam donya nyoe, nyang ka Islam beriman, gobnyan geupiléh lom lé Allah menjadi orang yang paham dengan agama. Karena na tingkatan-tingkatan droe. Nyoe tanyoe nyang ka trok keunoe u dayah, pilihan nunggu. Soe piléh, kon geupiléh lé mak teuk, kon geuyue lé aduen, kon geuyue lé nek. Meunyoe gara-gara ureuëng nyan yue, ya woe-woe. Pakon? Hana berhasil geutanyoe. Kita bekerja bukan untuk mereka, tetapi mereka akan mendapatkan manfaatnya. Ilôn meunoe geupeugah keu lôn jameun watée lôn i dayah. Lôn jak u dayah phon nunggu thon 92. Ka lahé droe keu nyan? Gohlom. Thon 92 geujak intat lôn phon u dayah. Teubiet dari Jeunieb. Phon geuba lôn u dayah nyang mulia, Dayah Darul Munawwarah Kuta Krueng. Nah, keujeuet idong seuring lôn peugah. Saya dilahirkan di Kuta Krueng. Lahé lôn i Kuta Krueng. Ilôn kuteupeue seumayang lam donya nyoe siuroe seumalam lima watée trok Kuta Krueng. Nyoe kubée buet kuah. Watée i gampông, ilôn kupike nyang wajéb seumayang Maghrib, Isya nyang galak-galak tanyoe. Nyan ban rupa jih meunyo hana tajak beuet. Suboh, nyan teuh hana peugah lé. Luho, ngon gawé lom. Asa, na ikam meuruwa kam dua boh. Hai tanyoe aneuk miet gampông. Hana muphom ilôn deungon keuadaan nyoe, keuadaan jih hana muphom. Hana meungerti. Keuputosan lôn watée nyan dan geudukong lé ureuëng syik lôn dan keuluwarga, geujak intat lôn u dayah Kuta Krueng thon 92. Umu lôn bak watée nyan 12 thon kureueng bacut. Beudôh jak lah u dayah Kuta Krueng. Sehingga antak uroe nyoe ilôn lôn peugah, saya dilahirkan ke dunia, teumpat lahé lôn i Jeunieb. Wasilah seubab lôn trok dalam dunia, mak dan ayah lôn. Tapi jadeh lahé lôn lam donya nyoe, trok lôn u Kuta Krueng. Man sigohlom trok u Kuta Krueng, Abi ai droe hana lahé lam donya nyoe? Hana. Artinya, saya dilahirkan berupa manusia, tetapi saya waktu itu, kon uroe nyoe ka beureh that nyoe. Nyoe pih teungoh kupupah-pupah cit. Barô lôn teupeue droe lôn hamba Allah trok u Kuta Krueng. Nyang keujeuet teuh trok mak lôn phon gak saweue lôn u dayah, geutanyong, "Ék kadong nyak ideh?" "Ék." "Man putra nyang na jeuet keu masalah?" "Hana, Mak. Hana masalah teupeue." "Ma nyang gura bacut, Mak, kan? Beda ngon i gampông. Inoe i dayah taat seumayang." Geukhém mak lôn. "Peue ka peugah?" "Nyo, Mak. Trok keunoe u dayah rupa jih taat seumayang. That nyoe meuleuh azan ka azan lom." Hai lôn lagée kudeungoe keudroe, ku lagée kungieng keudroe, ku meunan ju kupeugah. Nyan hana meungerti sapeue, bak watée nyan lôn hana muphom. Ét nan cuman nyang lôn pahami. Thon 94, lôn neupeuhijrah lé ureuëng syik lôn, deungon izin Abu di Kuta Krueng, deungon arahan Abu di Kuta Krueng, neucok lôn neupeuhijrah keumbali u dayah Mudi Mesra Samalanga. Nyan 94. Lahé di Kuta Krueng, Sabab lahé tanyoe keunoe lam donya hana taturi agama Allah, nyan kon ureuëng, arwah. Lahé lam donya, umu ka 40. Seumayang meusaboh rakaat tan, nyan kon ureuëng nyan, burông. Al-jahlu, meutuléh dalam kitab nyang ka geutanyoe beuet, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Ureuëng jahé maté gohlom trok ajai. Man meunyoe teukeudi meujak-jak ureuëng nyang ka maté, peue nan? Burông geuh. Nyang keujeuet bék hawa teuh tateubiet u luwa dayah. Nyan meunyoe ka trok u luwa dayah hana lé lam neubeuet, nyan kon lé tanyoe, kon lé ureuëng, nyan arwah meujak-jak. Teungoh-teungoh cot uroe, geutanyoe jeuet keu burông. Beuet tan, seumayang han. Gadôh keuhidupan. Untuk apa kamu hidup kalau Islam sudah tidak berjalan? Ada arti udeb tanyoe dalam donya nyoe, meuyum udeb nyoe meunyoe udeb Islam. Gadôh Islam, gadôh keuhidupan. Gadôh keuhidupan hana arti geutanyoe mantong na geubi nyawöng lé Allah. Man meunyoe nyan haba nyang tapeugah, kiban cara udeb Islam, bil ilmi hayatul Islam. Maka, setelah Allah memilih kita dalam iman, dalam Islam, kata Rasulullah, Allah masih memilih yang selanjutnya. Nyoe ka geupiléh tiga treuk. Peue neupiléh lé Allah? "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang-orang yang sudah terpilih dalam ilmu Allah, Allah masih merencanakan kita ini orang yang baik. Kiban nyang geukheun ureuëng baik, orang yang hidupnya selalu taat, tidak bermaksiat kepada Allah. Maka Allah akan memudahkan urusan bagi hamba yang Allah pilih dalam kebaikan. Mereka itu paham dengan ilmu agama. Nyoe tanyoe geupiléh lé Allah, kon geupiléh lé mak teuh. Cuman mak geutanyoe muwafaqah, amrun ittifaqi meunyoe geukheun dalam kitab. Hot tanyoe, hot ureuëng syik, hot keuluwarga, sesuai dengan pilihan Allah. Nyoe ka geupiléh lé Allah Taala tanyoe trok lam dayah. Ureuëng nyang ka trok lam dayah, maka orang itu Allah Taala rencanakan, Allah Taala sedang merencanakan kepada kita berada dalam kumpulan orang baik-baik. Kiban cara ék jeuet keu göt geutanyoe? Yufaqihu fiddin. Göt geutanyoe deungon göt agama teuh. Göt geutanyoe deungon tamuphom agama. Boh kiban cara ék muphom tanyoe deungon agama, meunyoe geutanyoe han tatem jak peuna droe dalam kawan ureuëng nyang mita iéleumé agama. Taplueng bak beuet, nyan ka tacok keusimpulan taböh agama. Ureuëng böh agama, geumeuiman deungon Allah, geumeuiman deungon Rasulullah, tameuiman deungon keuputosan Allah dan na uroe kiamat. Tapi geutanyoe han tatem peuseulamat nyang geuyue lé Allah. Ci keubuka kitab Putra Nani. Alah. Daqaiqul Akhbar. Ci kalon. Tentang pembicaraan Rasulullah dengan malaikat Jibril. Nyoe lheueh tapeugah malam nyoe keusimpulan na bak geutanyoe maséng-maséng. Ilôn lôn peugah bak ata nyoe kon bak ureuëng droeneuh, teungoh lôn doktrin droe keudroe. Karena Nabi neupeugah, "Usikum wa nafsi wa iyyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun." Lôn peugah keu ureuëng droeneuh dan lôn, lôn peugah keu droe lôn. Karena droeneuh peureulée seulamat, ilôn pih peureulée seulamat. Peue neupeugah lé Jibril? Óh watée geuceuritakan teuntang keujadian uroe kiamat. Uroe kiamat lheueh seuleusai neupeugah lé Jibril na mizan, na hisab, na mahsyar. Óh lheueh nyan neupeugah lé Jibril na titian siratal mustaqim, na syeuruga, na neuraka. Di antara neuraka nyang geupeugét lé Allah nan Wailun. Jadi tanyoe ka lheueh tabeuet cit, na saboh neuraka nyang nan neuraka Wailun. Ureuëng-ureuëng duek lam neuraka ka meusawa. Bék roh keu tabileueng gob dudoe na roh droe teuk. Kheun Jibril, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka Wailun Allah Taala ciptakan. Muhammad, ada satu neraka namanya Wailun. Penghuninya siapa? Geutanyong lé Rasulullah. Penghuninya, mayoritinya orang beriman. Geutanyong lé Rasulullah, "Pakon ureuëng meuiman tamong lam nuraka awai lôn?" Neujaweueb lé Jibril, "Kesalahan mereka setelah beriman, tapi mereka tidak menjalankan perintah Allah." Nyan meunyoe nyan taingat-ingat sabe-sabe kan. Ubat nyan tauet siuroe sigoe, siuroe sigoe, siuroe sigoe, bék le-le that goe tauet. Puléh teuh cit teungku. Nyan göt keudroe akai teuh. Han roh teungku tajak keunoe jak keudeh. Jak beuet nyoe soe yue? Allah. Peurintah soe po? Peurintah Rasulullah. Beutôi ata tanyoe peubuet nyoe, yakin geutanyoe jak beuet, jak mita ileumé agama, peuseulamat agama wajéb. Karena Allah Taala neuyue, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," bék maté keucuali dalam Islam. Artinya bék sampai tamaté geutanyoe tapeulikot agama. Cara ureuëng, tanda-tanda ureuëng hana peulikot agama adalah ureuëng nyang hana peulikot ileumé. Tabeudôh geutanyoe tapeulikot ileumé agama, berarti geutanyoe tapeulikot agama. Ureuëng nyang peulikot agama, tapeugah tameuiman ngon Allah, agama ka tapeulikot. Nyan han sah nyak tatinggai dalam donya nyoe. Peungkhianat geutanyoe. Nyoe geutanyoe ureuëng tamong dalam seuh prang. Kita telah mengikrarkan, kita ini adalah tentaranya Allah, tentaranya Rasulillah. Nabi langsung neuakui, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Ureuëng teubiet i rumoh ubeuet rayeuk beudôh jak beuet, kaya ngon gasien kon patokan, yatim ngon piatu nyan kon urusan. Hana alasan ngon ata nyan. Tugaih geutanyoe jak beuet. Nilai ureuëng teubiet i rumoh beudôh jak beuet, nyan nilai ureuëng jak muprang. Meunyoe tanyoe ka tacok tah, tacok kitab, taék u balée, tacok tah, tacok kitab, tateubiet i rumoh, tabalek u dayah, maka Iblis beserta bala tentaranya itanyong lé Iblis, "Kah kamoe prang ngon lôn?" "Nyo." "Kuprang kah." Ipeugah lé Iblis, "Meunyoe awak kah kaprang lôn, kapreh, kubalah awak kah." Nyang keujeuet wajar tanyoe trok u dayah nyoe susah. Iblis, Iblis na intel lih bak tuboh tanyoe na teuntra. Teuntra nyan tageujok lé Allah, ikelola lé Iblis. Nyang geuboh nan deungon nafsu amarah, geuboh nan deungon nafsu lawamah. Dia bersemayam dalam kehidupan geutanyoe. Nabi neukheun, tanyoe teubiet i rumoh, beudôh jak beuet. Hai nyak! Syuhada geutanyoe, mujahidin. Teuntra geutanyoe, nyoe teungoh latihan. Nyang keujeuet bék teungiek-ngiek. Nyoe kaya meu'en pet-pet keunoe u dayah, tanyoe teungoh latihan prang. Bék lagée manok potong. Na ka ngieng manok potong likot nyan tukok rhot meuninggai. Nyan kan su geulanteue. Meunyoe su geulanteue, simuwat-wat ia saboh-saboh umpung. Umpung peue hai teupeu pajoh lé. Bék lagée manok keunong taeut geutanyoe. Mata teubleuet, até tacoh eumpeuen u sampéng. Meuanggok-anggok, meuanggok-anggok, hana mampu meucap pih. Nyang nan teuntra tanyoe prajurit. Nyang nan prajurit kita ini orang didoktrin. Yang namanya prajurit tidak berhak memberi pendapat untuk atasan. Hana geupakek pikeran geutanyoe. Tanyoe, meunyoe peureulée beulewat bak latihan, payah pakek pikeran komandan, pelatih. Meunyoe pikeran geutanyoe hana pat pakek, keubah dia bak pintoe rot lé. Kecuali kita bertanya untuk memajukan yang sedang geutanyoe buat pelatihan. Teuntra tanyoe. Wa iza mata, mata syahida, maté teungoh tabeuet, maté teungoh taseumeubeuet. Syahid, kon caheueng. Pasti syahid. Kiban makna syahid? Yadkhulul jannah bila hisabin. Tamong syeuruga hana geupareksa lé Allah. Pakon? Karena ka seb jra teungoh tamuprang. Nyang keujeuet teungoh tabeuet nyoe macam itah. Mangat woe u gampông. Nyoe nyang paih kuak woe ilée siat. Teuntanyong lé ngon peubuet kawoe, hom kuwoe ju ilée. Kan putra na pakat mai kah kawoe gampông, hana kuteupeue cit, kuci woe ilée. Man pakon meunan kapeugah hom maté ku hana mangat sagai, ka lagée aulia syik that hai. Ka udeb that peurasaan. Ka trok makam syuhud hai. Alah ya pacam. Meuteuoh ka tajalli geutanyoe. Nyan teutapi nan deuh ideh gampông hana aman. Peue susah that, hom peurasaan lôn hana mangat sagai. Man pakon mah hana mangat peurasaan, na tadeungoe surah malam baroe. Na geupeugah lé Teungku, meunyoe meumet-met hana mangat peurasaan ureuëng meuiman, nyan na sipupu asai ideh gampông. Lagée aulia 44 ka peugah droe. Bék jak karang-karang judul ata hana nyoe. Nyoe tanyoe teungoh taduek inoe dayah mangat woe gampông, teutangieng ureuëng gaih-gaih honda nyang reutak-reutak tanyoe bak jalan, hireuen teuk. Mangat nyoe trok gampông, jeuet tajak meu'en-meu'en, jeuet tajak keunoe, jeuet tajak keudeh. HP saboh, paket tan. Ka tatuoh nyan. Ha, bagian jak mita wifi free cit. Pangkai maribaya. Jép tée teungoh banai. Beungoh boh seupôt gohlom habéh, sabab meunyoe meuboh, meunyoe meupeuhabéh hana ngon bloe lé. Nyan modern. Tabeudôh tiep woe gampông. Memang cit meunan peurasaan tanyoe, ya, tanyoe nyang teungoh i dayah meunan peurasaan teuh. Bék tajak peubandeng tanyoe ngon ureuëng i luwa. Bék tajak peubandeng tanyoe ureuëng Islam deungon ureuëng laén. Beda pilihan Allah. Allah memilih kita Islam. Geupiléh tanyoe lé Allah Taala beuseulamat, bék Islam-Islam tok. Na gohlom neubeuet Quran Teungku. Nyang keujeuet beuseuring tanyoe tabeuet Quran. Beuseuring geutanyoe taamalkan bacut-bacut nyang ka tabeuet. Teungoh manyak taju taamalkan. Quran nyan bék payah gak peugét peuraturan aré untuk beuet. Tabeuet aju keudroe teuh. Ngat meuhi tanyoe ureuëng Islam. Tanyoe taduek lam dayah, siuroe simalam hana tabeuet Quran meusijuh. Nyan Teungku patut dipertanyakan. Nyang bék jak peugah hana watée beuet, sibok ngon ék beuet. I gob na si ék beuet, i rumpok agoe beuet Quran. I gob na di mulang, i rumpok agoe beuet Quran. Maka lé geutanyoe nyang payah taprogram di ateueh tuboh droe, bék gagal keuhidupan. Nyoe ka trok dalam dayah, maka kita mengamalkan semuanya. Bék tajak peubandeng ngon ureuëng i luwa. Neupeugah lé ayah, ayah di Jeunieb. Watée geubi peumahaman, geubi materi keupada gurée-gurée nyang seumeubeuet, lôn na lôn ikot, neukheun lé ayah. Tanyoe ureuëng nyang na dalam Islam, tanyoe ureuëng nyang ka taduek dalam dayah, nyang ka neupiléh lé Allah, neupeusah bak geutanyoe ureuëng nyang peuseulamat agama. Bék tajak peubandeng geutanyoe deungon ureuëng di luwa pilihan Allah. Meunyoe tanyoe lam dayah tajak peubandeng droe ngon ureuëng di luwa dayah, nyan sama lagée guda. Sama lagée guda nyang mé sira, ijak protes. Sira mé, bukon guda mé gapeuh. Nyan ban cuntoh neupeugét lé ayah. Rupanya cuntoh nyan na dalam kitab nyang neupeugah lé Imam Al-Ghazali. Begitulah kehidupan dalam dunia nyoe. Itanyoe na po teuh lagée dua boh guda, na po, na peumilék. Keu guda A geupeuduek gapeuh, keu guda B geupeuduek sira, geuyue peulingkeue blah déh krueng. Geubi ancaman lé po guda ban dua boh. Guda nyang mé gapeuh biasanya dia itu bergembira karena phui ateueh badan, diejek-ejek guda mé sira. Cok, keu kah nyang hana sayang keuh. Hamé geu-eu kah, nyang geuhon-geuhon geupeuduek ateueh kok kah, nyang phui-phui geupeuduek ateueh badan lôn. I guda mé sira nyan nyoe-nyoe kon bak pikeran nyoe. Nyoe sangke teuh hamé geu-eu. Meunan nunggu ikheun. Idukung, idukung lé peurasaan. Tanyoe geuyue jak beuet, awak laén hana geuyue jak beuet. Ipeugah geutanyoe si gak boh teuh. Keunan neumanyak nyang ngeut-ngeut alang nyoe deh. Nyang ikheun lé ngon ni, kah pui lé teungiek ngiek ngiek ngiek, si gak boh kah keunoe deh. Nyan bék weueh-weueh teuh. Biasa nyan. Ha, nyoe, meunyoe keudi ka ikheun geutanyoe ureuëng geujak boh u dayah, nyan insya Allah keu ureuëng nyang geujak boh ikheun lé gob ka teuntée malém. Ti hana soe tueng lé geutanyoe, peue tapike man lom. Laju kan. Tawoe u gampông hana soe bi saleuem. Ureuëng sampéng rumoh hana ikira na geutanyoe, meupeubuet teuma tawoe lah. Ka geutapabéh umu ju inoe deh. Pép-pép bleuet ju inoe. Teungon, ya, jaga beudôh. Treb-treb, malém keudroe nyan. Man teukeudi meunan-meunan, malém ku. Peue malém? Malém peungalaman. Nyang malém kan na. Ibeudôh guda mé gapeuh ngon guda mé sira sama-sama treun lam krueng. I guda mé sira meunoe jeuntông. Krueng cukôp lhok. Ikheun lé guda mé gapeuh. Sigohlom kalingkeue krueng kamoe cap ilée. Hana seulamat ka. Ka ngieng kiban tajam ie krueng, nyan trok bak teungoh lham keuh. Bék kajak bayang trok blah deh tinggai nan keuh. Hana piôh-piôh meuratéb i guda nyan. Ipujuk droe bak Allah. Di guda mé gapeuh dianggap aman. Alah meugapeuh pih. Hana geumucap lagée nyan. Sabab geukira aman, geutreun ju. Lé guda mé sira lheueh dimucap nyan hana ibayang droe keu seulamat. Nyang seulamat guda mé sira nyan. Guda mé gapeuh jih nyang tinggai nan. Sabab beda keujadian. I darat, phui gapeuh, trok lam ie, gapeuh jeuet keu sira. Óh watée trok lam ie, sira jeuet keu gapeuh. Meunan keujadian. Teungoh i darat, teungoh jak, memang nikmat bak guda nyang mé gapeuh nyoe. Guda mé sira, bék ilée tapeugah ineuk meurot, meuidong hai toh, gék gok ibak idong. Meulimpah geuhon sira saboh umpang. Ratusan kilo geuhon jih. Tapi trok bak teungoh krueng, guda sama-sama ngom rhueng. Sira teuh meureumpok ngon ie jeuet keu ie. Maken lhok krueng, maken brat ngop sira. Trok bak teungoh krueng, nom guda, nom sira. Sira meureumpok ngon ie, jeuet keu ie. Trok blah deh krueng, lé guda mé sira tinggai umpang soh. Lé guda mé gapeuh, sigoe ngon gapeuh, gadôh roh-roh. Hana seulamat. Cukôp geuhon, geuhon gapeuh keunong ie. Na tong kamayang ngon bantai bulut? Nah. Na tom kameurom-rom ngon bantai bulut? Meunyoe hana, ci teh ngon bantai nyang le ro ie babah mantong. Nyang kreueh ka lagée aneuëk guli nyan, meunyoe tapéh ureuëng kumong ulée. Nyan ie babah keunong, kon ie meucak-cak. Ka kampom nyan, nyan ka bantai-bantai kampom nyan lé. Ha, peue tapeugah, meunan keudeh. Nyoe geutanyoe nyoe, guda mé sira geutanyoe. Bék tajak bandeng droe teuh ngon guda mé gapeuh. Na lôb lam kubu teungku sigoe sapo ikeue nyoe. Sehebat apapun kamu terbang, tak lama kemudian engkau akan menukik di alam kuburan. Tatreun ngon han tatreun, ipeutreun geutanyoe. Han tatem treun, geupeutreun. Soe peutreun? Maté. Soe intat? Lagée nyang ka tabeuet. Ilôn nyang kubé buet. Lheueh lôn deungoe-deungoe baroe jih geupeugah lé gurée-gurée, nyan uroe malam lôn meudoa tabi watée i dayah. Hingga ngon uroe nyoe mantong lôn meudoa meunan ti. Ya Allah, beumaté lôn teungoh lôn beuet, beumaté lôn teungoh dalam dayah, ya Allah. Nyan doa lôn tabi-tabi. Wa iza mata, mata syahida. Kamu mati sedang belajar, kamu itu mati dalam keadaan syuhada. Hana maté teuh. Panyang umu geubri lé Allah. Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Kalau kamu tak syahid, hana jadeh meuninggai dalam peperangan, tareumpok woe u gampông, nyan kon tanyoe tok geupuwoe lé Allah. Wa iza ada, kalau kamu pulang daripada peperangan, kamu menang dalam medan peperangan, ada bi ajran azima. Allah menjanjikan pahala kepadamu, wal ghanimata. Ureuëng meunang prang mandum na harta ghanimah. Bék yo keu gasien. Nyan ka jeuet pinah haba bangai nyan. Teungoh tabeuet bék tajak pike keu kaya, Teungku, sitan kaya. Na lôn deungoe, watée beuet alumni Kuta Krueng, neuseumeubeuet lé Abon Yunus Blang Jruen. Neupeugah bak alumni-alumni. Ilôn watée nyan na lôn ék beuet. Ateueh nama alumni, ateueh na watée lôn jak. Hana neupeugah bak kitab teuh, tapi nyan trang lôn deungoe. Rasulullah sering mendoakan. Rasulullah na geumeudoa neupeugah gobnyan. Peue treuk doa Rasulullah? Nabi neumeudoa uroe malam keu ureuëng jak beuet beugasien, watée malem beukaya. Allahumma faqir muta'allim wa aghniya mu'allim. Ya Allah, miskinkan hamba-Mu, umatku yang sedang belajar ilmu agama. Kayakan mereka kalau sudah alim, ya Allah. Doa Nabi buya ada. Dan teungoh tajak beuet Teungku hanjeuet kaya, tanyoe ureuëng teungoh hidayah, cit gasien. Beukaya that abu teuh, teutap na utang keu hidayah. Nyang bak kantin le nan geutanyoe meutuléh. Hana sie hana meutuléh. Nyang meutuléh le geutanyoe, nyang hana meutuléh le lam. Nyan utang, Bu. Utang. Meunyo hana tameungaku ka hana glah. Hana idin biya. Mam pajan tabayeue. Hom. Nyang taneuk peugah tanyoe bék meurusan-meurusan, bék meukaleueng-kaleueng ngon ata teungoh tamita nyoe. Iblih, diilah daya lé Iblih uroe malam, awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam. Awal mula Iblis menghancurkan, mentalbiskan, diseuleuboh, ipeubalot, digoda, diculok pikeran syaitan. Artinya gaya hidup dia ditanam dalam jiwa tanyoe aneuk Adam. Kiban cara Iblih ipeungeut geutanyoe? Meunyoe nyan tatanyong geujaweueb lé ureuëng nyang muphom-muphom. Meunyoe nyan pertanyaan, maka pahamilah, tidak ada kekuatan apapun bagi iblis untuk menghancurkan anak Adam, kecuali baru bisa dia menghancurkan anak keturunan Adam kalau dia telah berhasil menjauhkan anak Adam itu daripada ilmu agama. Bahaya nyan, bék ka peuluwang. Bah maté keu inoe hidayah. Göt maté tanyoe hidayah. Dan hana pih ureuëng meuninggai hidayah hana meu'oh tangoh. Hana meuninggai teupih. Leubeh göt maté tuboh daripada maté iman. Leubeh göt anco badan daripada anco Islam. Daripada tateubiet u luwa pat seulamat teuh. Sebenarnya geutanyoe beubangga jeuet keu aneuk pesantren. Seumayang jamaah na lima watée. Kan inoe hi awak amai Maulid Nabi. Tawoe u gampông meujamaah tan. Trok u gampông itu ka ragu teuh keu lahé Nabi Muhammad. Hidayah na ureuëng picrok-picrok. Na ureuëng trom-trom tinggai di jamaah nyan. Nyan dupungo mantong. Ka 2 thon geubi ubat mantong tapajoh resep. Hai boh peue lé musu lonceng tiep uroe ék beuet. Peue tanyoe hana deuh ta-eu jeuem. Idra ku nyan hireuen ku. Nyan ku hireuen ku. Nyan hidayah droe ku ideh Rohul Mudi meunyoe kuteumé awak khok lonceng ureuëng khok ku khok. Hai nyan. Ingieng lé jamé-jamé trok u dayah ting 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 tu lonceng, that treuk i musu lonceng lom. Peue klo awak dayah nyoe ipike lé ureuëng. Nyoe peue nyang ipeubeuet nyoe ureuëng siteungoh sadar. Man kon. Suboh itanyoe payah trok areh u bilék. Asa payah na seksi jamaah gak peugah, "Hai bék lé bilék, bék lé bilék." Karab ikamat. Boh peue lé gak surak ata-ata thot. Nyoe hireuen koi droe ko. Hai, nyoe peue ka surak keu seksi jamaah? Ai ka deungoe lôn ilée. Nyang keuneuk peugah, Kon seksi jamaah i gobnyan gak surak-surak ureuëng. Geutanyoe gohlom puléh jawai i gampông tamé keunoe u dayah. Na meudeh kon beusadar geutanyoe. Seumbahyang nyan peurintah Allah. Keupeue na ureuëng jak picrok-picrok geutanyoe? Nyang tajak u dayah tak beuet peue cit. Jak beuet payah beuna ureuëng peuingat. Ék beuet na ureuëng peuingat. Mulang peue ureuëng peuingat. Jak éh beuna ureuëng peuingat. Pugoe na ureuëng peuingat. Pajoh bu na ureuëng karat. Nyan warai pungo. Ureuëng pungo na jiteupeue droe. Payah hu-hu sabe kah? Awak kah ureuëng pungo ureuëng warai? Meunyoe warai, bék ka peusibok gob. Jaga jeuem droe, jaga tugaih droe. Sama dengan nyang taneuk peugah hai Teungku, tanyoe tajak beuet, u dayah ka trok. Batén geutanyoe gohlom udeb, Teungku. Gohlom udeb batén geutanyoe. Gohlom udeb pergerakan iman dan Islam geutanyoe. Gohlom berkembang. Makanya Nabi neupeugah, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Orang yang baik dalam ilmu Allah, Allah Ta'ala pilihkan dia menjadi orang baik. Kalau Allah memilih dia orang baik, maka cara Allah memudahkan orang itu untuk paham dengan ilmu agama. Yang menjadi pertanyaan, ka teuntée göt deungon tajak beuet? Gohlom. Bukti jih, mantong payah picrok-picrok. Mantong payah lét-lét. Ramé that ureuëng sulet mantong, awak peungon idin. Trok bak idin taulah, peue ureuëng lé. Nyoe ka jeuet ka taubat, bék tapeuilham-ilham droe teuntang ngon jaweueb, teuntang ngon tuha. Meunyoe memang jak beuet, jak beuet aju. Meunyoe memang lé geutanyoe hana reuncana beuet, bék meuganggu gob. Bék jak ilanya peuraturan gob. Cukôp hék geugurée nyoe bak geupeugöt dayah. Di dayah hana geupeugah bak geutanyoe dub na hék. Lôn pribadi lôn rasa. Rekan-rekan lôn nyang mungken seusia deungon lôn, nyang ka neupeugöt balée bacut-bacut amanah gurée, i kamoe ka meurasa, ya. Dari phon tamita lampôh tamutang rata lungkiek. Geudhôt geutanyoe kareuna teurlalu sayang, bék korban ata seudeukah gob nyang ka geujok keu geutanyoe. Nyan beusadar geutanyoe. Teungoh na i dayah, nyoe keuh nyoe nyang memperingati Maulid biet-biet. Peue makna ilée memperingati Maulid Nabi? Mengamalkan apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran Rasulullah. Ini tujuan Maulid. Ayak peugah lé aneuk manyak han sép beulahé han jeuet peugah Maulid. Nyang awak peugah-peugah han jeuet Maulid nyan, meunyoe pikeran lôn jih han sép beulahé. Prematur. Ataupun teulat geukoh taloe pusat. Sehingga han gét sehat bak seumiké. Adakala na pernah rhot lam ayôn. Keunong ulée siblah gadôh ingatan bacut. Kiban cara han jeuet peuingat Maulid Nabi? Peue teuma nyang ka masalah that bak tapeuingat Maulid Nabi? Tujuan peuingat Maulid Nabi, artinya taingat keulai peue teuma nyang geupeugah lé Nabi. Nabi adak hana tapeuingat lahé tanyoe, tika lahé neuh. Yang perlu kita bicarakan dalam kejadian hal-hal nyang lagée nyoe, tanyoe tajak u dayah, peubuet tajak u dayah tajak beuet. Tajak akui Nabi Muhammad ka lahé, boh ka. Nabi Muhammad ka lheueh geupeulahé lé Allah. Allah Taala ka lheueh geuakui Muhammad itu rasul. Melalui perjuangannya rahmatan lil alamin, ada rahmat lil alamin. Yang dakwahnya mencakup kafatan linnas, basyira wa nadhira. Tidak ada yang tersembunyi daripada dakwah Rasulillah. Karena di tangan Nabi Muhammadlah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Melalui perjuangan Rasulullah lah, sempurnalah semua perjuangan para rasul-rasul pada waktu itu. Yang perlu kita pahami, dengan berkat kehadiran Rasulillah, sebenarnya apa hikmah di balik kehadiran Nabi Muhammad? Nyoe Teungku, meunyoe nyoe tapakat peugah, meunyoe nyoe pertanyaan, jawaban singkat mungkin jeuet tabi lé geutanyoe nyan pih gohlom teuntée beutôi. Di balik daripada hikmah lahirnya Rasulullah, lahirnya Islam secara kafah. Kiban lahé Islam secara kafah, nyan bék ilée lôn, Imam Ghazali geulakée meu'ah. Hana soe keunoe jaweueb. Ci kalon kitab Muraqi Ubudiyah, ci kalon kitab Minhajul Abidin. Peue teuma neupeugah lé Imam Ghazali dalam kitab Minhajul Abidin, kalau seandainya kita sepakat untuk hidup lama di dunia, tamohon bak Allah Taala meusti tanyoe udeb treb that lam donya. Geukheun lé Imam Ghazali bak droe geuh, teukeudi meunyoe lôn nyoe geubi watée lé Allah Taala masa nyang panyang, dan lôn han ék lôn jangkau udeb nan panyang masa, andai kata meusti hana panyang, maté lôn, geupeuudeb lom lé Allah. Lôn neuk bahaskan, setelah kematian lôn, lôn bangkit dan ingin membicarakan kembali tentang iman dan Islam. Demi Allah, lôn han sanggob, kheun Imam Ghazali. Makanya dalam kitab Minhajul Abidin kan na doa, "Alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam." Geuyue kheun nyan bak geutanyoe. Alhamdulillahilladzi ala dinil Islam. Alhamdulillahilladzi ala dinil Islam. Alhamdulillahilladzi hadana ala dinil Islam. Pujoe keu Allah nyang bisa kita ungkapkan, "Alhamdulillah, ya Allah, neupeulahé lôn dalam Islam." Han seulamat Islam nyoe nyoe, gohlom na rumoh nyang peugah seulamat Islam meunyoe hana ileumé agama sajan teuh. Leubeh-leubeh nyoe masa nyang tanyoe hadapi uroe nyoe. Nyang bék tapeubangai-bangai droe, bék tapeungeut-ngeut droe, bék pura-pura hana teupeue, bék ya geutanyoe keu lumpoe. Donya lumpoe, meulumpoe aju ilée ngat na keuhidupan. Tanpa mimpi, maka semuanya tidak akan pernah ada. Dunia ini impian. Tamong dalam syurga impian. Nyoe geutanyoe sedang berhijrah dari awal mula menuju kepada arah yang lebih baik. Tugaih manusia lam donya nyoe, di antara program kelahiran Rasulillah, Allah geuyue terjemahkan dengan kehadiran Nabi Muhammad. Peue nyang geuyue umpamakan lé Allah? Peue teuma nyang Allah Taala program dengan kehadiran Nabi Muhammad? Antara lain, yang paling penting, selamatkan iman dan Islammu. Kalau itu tidak selamat di kampung halamanmu, na ayat Quran tukang jaweueb, bék putôh asa. "Ya ayyuhalladzina amanu inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Wahai orang yang beriman, pahamilah, dunia ini bukan Mekah sahaja. Masih cukup luas bumi ciptaan Allah. Maka berpindahlah, yang jangan kamu cari alasan kamu tidak bisa beribadat kepada Allah. Kiban ibadat nyang kubé buet? Lagée geuyue lé Allah, "Hatta ya'tiyakal yaqin." Hana pré ibadat keucuali maté. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Hana pré ibadat keucuali maté. Han sah ibadat meunyoe hana ileumé. Jak beuet hana ceurita piôh keucuali maté. Bak dayah lôn idéh, cit kutuléh bak teumpat kuduek-duek nyan, "Hidup mulia, mati syahid." Meunyoe ka plueng kutak keuh. Watée neujak ayah u dayah, ti meuninggai sinyak lôn teuh. Na neujak ayah dua lhée goe. Geujak kalon lôn. Mantong kupeue hana lé. Neujak ayah na ék ju balée bagah-bagah neujak ngon Walid Keureukueh. Ngon Walid Bangka. Tanyong lé ayah na waras keu mantong. Bacut ayah. Dudoe neukalon na aneuk miet beuet ateueh balée cot uroe. Neujak ayah uroe keulhée. Uroe keupeuet neujak ayah. Neukalon na aneuk miet ka ék beuet ateueh balée. Oh, kupike ka pungo kah. Bék ka peupungo-pungo droe keuh, kupaleuet keuh. Nyan kon tan. Sabab meunyoe kon ureuëng tuha-tuha nyang dak yak deuet lôn watée nyan, kudeuet balek. Meudeh ureuëng teukeujak nyan, Abiya ngon saba, cok kitab ngat kupeubeuet bab saba ku. Bék kaya naseuhat lôn ikah, nyan nyang kupeugah bak, nyang keuneuk peugah bak lôn atau kupeugah bak kah beureugon. Lôn teungoh ditalbis, ditalbis lôn lé syaitan. Nyang keupingin lôn bak watée nyan, saya ingin pudar. Lôn nyoe ingin menghilang. Memang nyan kiban tapeugah fitrah manusia. Fitrah manusia. Ilôn sabe-sabe lôn peugah. Dilahirkan saya di Kuta Krueng, dibesarkan saya di Mudi, saya bermain-main di Babussalam dan Dayah Cot Trueng. Memang inoe ilôn lôn meu'en-meu'en. Dayah Babussalam, dayah ayah, óh lheueh nyan Dayah Cot Trueng, inoe permainan lôn. Pat-pat nyang na ngon meusambong-sambong sampai trok keudeh u Dayah Lhok Nibong. Dan ilôn sabe lôn peugah nyan. Nyoe tatuka-tuka peundapat. Tanyoe hana bela-bela klub, Teungku. Arti hana bela-bela klub peue? Inoe i dayah geutanyoe mempertahankan alma mater. Artinya, marwah Raudatul Ma'arif inoe. Amanah ayah inoe tapeulaku. Beurangkat ho geutanyoe. Tetapi di saat geutanyoe ka keumbali menuju kepada kampung halaman, lagée peurintah Allah dalam Al-Quran. Jak beuet nyan wajéb. Allah Taala bi peurintah. Meunyoe teukeudi hana kapatéh, cilop surah At-Taubah ayat 112. Na geuyue lé Allah Taala jak beuet peue han? Hana mandum ureuëng nyang ka meuiman geuyue jak muprang. Nyang muprang, muprang aju. Nyang hana muprang, beudôh jak mita iéleumé. Sampoe jeuet, sampoe malém geupeugah lé Allah. Óh watée ka jeuet kawoe u gampông, kapeurunoe ureuëng ngon ituri lôn geupeugah lé Allah. Peurintah, peurintah Allah. Maka dalam hal nyoe, dalam peukara nyoe, dalam keuhidupan geutanyoe menjalani keuhidupan nyoe, pahami, ngon tajak beuet geutanyoe seulamat agama. Hana tabeuet han seulamat agama. Cara Iblih icabot agama bak geutanyoe, dicampakkan geutanyoe dalam keugelapan. Artinya, kalau iblis telah bisa memisahkan kita daripada ilmu agama, sangat mudah iblis ditanamkan dosa dalam jiwa geutanyoe. Dosa nyan keugelapan, dunia keugelapan. Dunia beutôi-beutôi seupôt, karena dalam dunia nyoe peunoh deungon keujahatan. Meunyoe na peureulée trang udeb lam dunia, jak mita iéleumé nyan. Meunyoe hana malém bék kawoe. Lôn peugah bak awak dayah lôn watée nyan. Karena lôn kalon aneuëk miet teutahe-tahe. Aneuëk manyak-manyak dum si memang ubit-ubit. Ngon imé-imé aneuëk lôn. Mandum klik weueh. Na nyang ka pakat woe u gampông. Malam keulhée meuninggai aneuëk lôn tamong lam seumeujid, lôn seumeubeuet, lôn peugét peungumuman. Nyang maté inoe dayah nyoe sidroe sagai ureuëng, bék maté mandum. Nyan peungumuman lôn, nyang maté sidroe sagai. Nyoe geutanyoe mantong udeb, mantong na udeb, bék ilée maté. I dayah Rohul Mudi nyoe hana pré beuet. Meunyoe peureulée pré beuet, mita gaphan, kueh uruek di sampéng Johara nyan ka pré beuet kuah. Pajan pré beuet inoe, meunyoe kon maté, pungo. Meunyoe ka pungo, teuh kiban tapeubeuet lom, nyan ka iwoe keudroe. Nyan doktrin keunoe, hatta ya'tiyakal yakin, jangan berhenti beribadah. Hana ibadah meunyoe hana iéleumé, apapun bentuk ibadah. Pajan piôh, maté. Meunyoe hana maté, hana woe. Berbahagialah taulang sigoe treuk, tanyoe nyang kana keunoe dalam dayah. Tahajud udeb, tahajud nyan seupôt buet, buet Rasulullah. Ék beuet seumeubeuet, Nabi nyang peugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Lôn geubangkét lé Allah, aku diutuskan untuk mengajar. Peue atra nyang lôn peurunoe? Utammima makarimal akhlak. Akhlak itu apa? Hidupnya jiwamu, hilangnya sifat madhmumah, tumbuhnya sifat mahmudah dalam até geutanyoe. Kiban cara tamita ata nyan? Nyan nyang ék bri keu geutanyoe Allah. Cara geubri lé Allah Taala bagi geupuroh geutanyoe roh dalam hidayah. Peue atra hidayah nyan? Yufaqihu fiddin. Hidayah yang sebenarnya, Allah memberi kita kesempatan untuk memahami ilmu agama. Calon ureuëng gét ngon jak beuet. Ka teuntée gét ngon tabeuet? Gohlom. Pakon gohlom? Karena na hadih saboh treuk. Hana tabaca, saboh treuk tabaca. Hadih le mantong. Neupeugah lé Nabi. Meunyoe tatanyong ngon kujak beuet nyoe ék teuntée gét lôn. Cara untuk gét jak beuet. Gét ngon hana gét, kon bak beuet nyan, bak Allah. Geujaweueb Nabi, beda deungon ata nyang neupeugah bunoe. Phon bunoe neupeugah Nabi, "May yuridillahu bihi khairan," ngon man neukheun. Watée dudoe Nabi neupeugah, ka tabeuet itanyoe. Tabeuet, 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 tabeuet aju-aju. Sampai pajan tabeuet, sampai jeuet teuh. Pajan jeuet geutanyoe. Pajan geutueng geutanyoe lé Allah, engkau watée nyan jeuet teuh. Neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu bi abdin," kon lé man nunggu, ka abdun teuma. "Iza aradallahu bi abdin khairan, fabasaruhu ala uyubin nafsih." Kalau Allah sudah benar memilih man yang dalam jak beuet, ka ka jadeh geutueng lé Allah Taala jeuet keu hamba. Cara peugét droe jeuet keu hamba ngon tajak beuet. Ka jadeh jeuet keu hamba Allah ngon seubab tabeuet. Pat tatanda? Fabasaruhu ala uyubin nafsi. Orang-orang yang sudah benar Allah Taala pilihkan baik, maka orang itu nampak yakin dengan hakul yakin dalam hati kepribadian ureuëng nyan, pribadi geutanyoe yakin, peue yakin? Ala uyubin nafsi, kita ini masih sangat jauh dengan ridha Allah. Jeuet nyak bék lé kajak beuet. Meunyoe ék kapastikan droe soe syeuruga, nyan malam nyoe jeuet woe. Meunyoe maté geutanyoe ka teuntée seulamat iman, jak woe. Bék lé peuhabéh watée inoe. Gob-gob hana pai ih, ngat tateurimong awak laén. Ka teuntée tanyoe geutueng lé Allah Taala, ka teuntée geutanyoe roh dalam hamba Allah. Ka, meunyoe ka jak woe. Pat tateupeue teuma tanyoe ka jeuet keu hamba Allah? Kita tidak lagi berani menilai kita ini orang baik. Geutanyoe selalu mengakui droe teuh hana göt. Watée tapeubandeng ngon ureuëng laén jiôh that keukurangan geutanyoe. Igob ék seumayang tahajud, ilôn pakon han ék. Igob ék dimulang, lôn pakon han ék. Igob na imeuseulaweuet siuroe simalam trok 100 goe. Padahai meusigoe si ék beuet, tapi jih reumpok meuseulaweuet lom. Maka orang lain lebih baik. Tanyoe nyang gohlom göt. Tanyoe taakui droe manusia nyang masih banyak dosa. Inan hai syedara meutuwah, hai aneuëk meutuwah, nilai tanyoe ka geutueng lé Allah. Tapi meunyoe tajeuet peugah, lôn ka seb kujak beuet, nyoe ka mahli kubeuet, ka kujak woe. Hai aneuëk meutuwah, nyan sama lagée gohlom kajak beuet meunyoe nyan kacok keusimpulan. Phon kon ka hana kabeuet. Kiban cara ka jeuet cok keusimpulan, ka jeuet keu ikah, ka jeuet kajak woe? Ka katoe, ureuëng nyang ka jeuet geubeuet, han geupiôh bak beuet sampoe ngon maté geuh. Ayah hantak ngon singoh mantong neuseumeubeuet. Nyan sakét neulé, si-i neulé, neujieb lé ubat, meuneubeudôh kadang han ék. Tapi hana pernah neupeugah han ék neuseumeubeuet. Pakon geutanyoe le that alasan? Bertanda kita masih sangat jauh daripada kebaikan. Perbanyakkan istighfar pribadi teuh. Beu le tameuseulaweuet, beu le tameuseudeukah. Beu udeb seudeukah céléng droe teuh. I dayah peuudeb Baitul Mal, peuudeb Baitul Mal dayah aju. Meunyoe dubnoe ramé ureuëng meuribée tanyoe di Raudhatul Ma'arif, bék le nyan simalam 1000 mantong tameuseudeukah. Dikontrol lé keutua glah, geubimbing lé wali kelas. Kumpulkan itu sedekah. 2000 droe ureuëng inoe i dayah, i dayah nyoe meuseu, 2000 droe. Santriwan dan santriwati kadang leubeh 2000. Meunyoe sidroe tajok 1000 simalam, lam simalam na péng 2 juta ngku. Nyoe kali-kali infak. Infak nyan ata tabeuet. Ayat Allah nyang ka tabeuet kitab tafsir ata tasot geutuléh. Kiban cara geutanyoe han tatem amalkan. Nyang tabeuet putra, nyang tapeubuet putra. Nyang bék peugah hana péng. I dayah lôn idéh aneuëk yatim, kupeuwajéb meuseudeukah, na sit péng. I dayah lôn na peuraturan saboh, nyang hana meuseudeukah gadôh ôk. Gadôh jai namanya botak i dayah. Kadang-kadang sikhan-khan glah botak ureuëng. Soe tukang cuko? Lôn. Sit kutuléh na rata bintéh balée. Hareuem tinggai ureuëng kriet i Rohul Mudi. Tapaksa droe tilée. Kan han papa tateungku simalam 1000, nyoe cit duek rapat eundreuk. Tabangkitkan sunnatullah, tabangkitkan sunnah Rasulillah. Nabi neuajak para sahabat untuk ngat kong Islam, mari berbagi kasih sayang dengan apa yang ada. 1000 péng simalam. Meunyoe tanyoe na 2000, berarti simalam na péng 2 juta. 10 malam 20 juta. Sibuleuen na péng 60 juta. 60 juta nyan dit teungku. 60 juta itamong kas pribadi. Dumpeue até tapeulaku. Na aneuëk yatim, hana payah lé woe gampông, kitab-kitab itanggong lé péng céléng nyan. Ilôn terpikirkan ata nyan, karena na ureuëng sah watée ban-ban. Artinya na gurée lôn nyang geusah watée ban-ban lôn teurimong aneuëk yatim dayah. Rupa jih hayeue ata nyan. Taamalkan bacut-bacut. Oh, watée dudoe hana lé pakat tiek 1000, ka pakat tiek 2000 teuma. Ladôm itiek 5000, meunyo na seudeukah ureuëng jok, imeujok-jok aju. Maken le ijok, maken le seulamat. Nyan péng nyan akan tagunakan untuk kemaslahatan agama. Na pembangunan di dayah. Kiban pakat geutanyoe, nyan seudeukah beusama. Peue tabloe seumén mandum, bloe kheun geutanyoe di dayah. Berarti nyan wakaf beusama. 60 juta tabloe seumén. Na meureumpok seumén meuseu meulhèe boh mantokol. Nyan wakaf geutanyoe, Teungku. Wakaf beusama, tajok meulalui gurèe. Hebatnya orang Islam, karena tahu tugasnya masing-masing. Meunyoe tatem peuudép, mandum tanyoe tapeutem peuudép-peuudép, nyan Teungku hana beuhe lé ureuëng laén jak tawar nyoe tawar jih kepada ureuëng Islam. Hari ini kita terpuruk karena kehidupan Islam sudah hilang daripada orang Islam. Imam Ghazali neupeugah, "Ad-dinu asasun," pondasi dunia agama. Donya nyoe geupeuduek lé Allah Taala ateueh agama. Gadôh agama, donya-donya hana. Bèk tapeususah droe teuka ata hana, ata ka lheueh geutanggong jaweueb lé Allah Taala, bèk peugah kon-kon lé. Nyang beuet geutanyoe, nyang ragu pih geutanyoe, nyan hana tatu'oh peugah, Teungku. Tiep malam muhadharah ateueh balè, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Masab surah. Itanyong lé ureuëng, "Nyan ata kapeugah nyan, nyoe lagèe kapeugah nyan." Ai kah na kutu'oh cit. Na yakin keu ikah keu ayat nyan? Hai ayat ka beutôi, tapi droe ku ragu ku bacut. Tanyoe nyang beuet, tanyoe nyang ragu. Berarti jiôh that mantong tanyoe ngon Quran. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja warzuqhu min haitsu la yahtasib." Pakon ragu, Teungku? Nyoe manyak rayeuk cit timang-timang, nyang jeuet keu gurèe hana peugah lé. Bèk teungoh seumeubeuet ka lakèe idin, woe gampông jak mita jeulamèe. Alah hai gurèe bangai. Nyai droe ku nyan hai tem loading ku. Ha, na gurèe teungoh geuseumeubeuet, dudoe ka gak peugah, "Ka idin dah, pakon?" "Hai nyoe ka tamè tunangan, man. Jeulamèe gohlom na, mohon neujak. Mita pèng bacut, keupeue, keu beukai meukawen." Dara barô nyan na jaminan udép ih. Hai kadang udép, kadang maté. Kan dua boh kadang nyan. Ka jadèh item i dara barô meutuwah nyan, kadang ipeuplueng panggang malam nikah. Nyan ka leubeh raya lom masalah, dara barô tan glah ka gadôh. Kiban cit ka geujok glah seumeubeuet, dan ureuëng-ureuëng nyang ka meureumpok glah, nyan hana mangat Teungku meureumpok keupeucayaan, kon hasil lotre nyan, kon hasil pilihan. Menjadi guru agama di mana pun berada, itu bukan pilihan seseorang, bukan hasil rapat umum. Kon hasil pemilihan, tapi itu adalah pilihan murabbi. Nyoe taci amai ju bacut-bacut sapo lagèe nyang ka tabeuet, bèk curiga-curiga até teuh. Al ulama'u warasatul anbiya, gurèe-gurèe tanyoe nyan, nyan waréh Nabi. Kan na seujarah baroe jih, watèe Nabi neupiléh Mu'adz bin Jabal geuyue jak u nanggroe Yaman, na lheueh gata seumeubeuet sigoe sapo. Abu Musa Asy'ari geuyue jak u nanggroe Yaman, saboh paket geujok lé Rasulullah. Mu'adz bin Jabal menjadi guru Al-Quran dan guru fiqah. Abu Musa Asy'ari menjadi guru akidah. Geukirém dua droe delegasi pendidikan lé Rasulullah. Generasi agama nyang pertama neukirém keudéh u Yaman. Mu'adz bin Jabal merendahkan diri, tawadhu di hadapan Rasulullah. "Nabi, ya Rasulullah, bèk neuyue jak lôn, hanjeuet ku ilôn. Hana muphom lôn." Muda neuh that mantong Mu'adz bin Jabal, hana beuhe neuh. Ramé that ureuëng laén mantong. Neuyue jak ureuëng-ureuëng nyoe nyang leubeh tuha. Ilôn hana lôn tu'oh, ya Rasulullah, bèk neuyue peugah bak lôn. Hana muphom lôn. Neupeugah Rasulullah, "Jak aju. Ka beutôi neujak gata." "Bèk, ya Rasulullah." Kon hana tem Nabi yue, kon geulawan Nabi. Han siap. Hai nyang namanya perasaan manusia tetap na. Dudoe peue neupeugah lé Nabi, "Mu'adz, bèk lé neubantah. Gata lôn tunyok, lôn yue jak keudéh u Yaman, kon lôn nyang yue jak gata." Tho cit? Barô neuteupeue lé Mu'adz na Jibril i sampéng Rasulullah. Man pakon han geutunyok keudroe keu Jibril? Na meudeh kan geupeugah aju bak Mu'adz, "Mu'adz, droe keuh meuleueh singoh beungoh jak keudéh." Meunyoe geutanyong lé Mu'adz, "Droeneuh soe?" "Jibril." Pakon han geutunyok keudroe keu aju? Peue wakilah-wakilah? Peue pakai-pakai seulangki? Hanjeuet Teungku memang payah pakai seulangki. Allah Taala ka geuangkat Nabi Muhammad jeuet keu seulangki agama. Allah Taala nyang angkat, Jibril tukang peurunoe. Man Jibril hanjeuet geutunyok keudroe keuh? Hanjeuet. Pakon? Meunan aturan. Man meunyoe geutunyok keudroe keuh pakon? Reuloh aturan. Peue atoran? Han jeuet lé na nabi lheueh Nabi Muhammad. Meunyo jadeh geutunyok keudroe geuh lé Jibril, "Mu'ad, teungoh beungoh beurangkat. Nyang bèk ka le that peue kapeugah." Meuteumeunan geupeugah, "Nyoe lôn Jibril, peurintah Allah gata jak seumeubeuet u Yaman." Berarti Jibril ka geuangkat Mu'ad menjadi nabi, paling tidak. Ka geuyue mé agama. Karena hana lé nabi lheueh nyan, nyang na tok Nabi Muhammad, nabi penutup, maka mesti melalui dengan Rasulullah. Mu'ad geuutuskan untuk jak seumeubeuet, ka jadeh jak. Lé geutanyoe nyang seumeubeuet-seumeubeuet teungku, nyan pilihan. Yakin maha guru. Lé pengajian cuma geubri arahan, geukalon kinerja di lapangan, tapi yang berhak menentukan siapa yang berhak untuk seumeubeuet bak glah pulan, nyan kon keuputusan pengajian teungku, keuputusan ayah. Ayah mursyid. Na nyang ka lheueh sepakat bak tanyoe pengajian neuubah, nyoe teungku nyoe bèk glah nyan, glah jih. Nyoe teungku nyoe bèk ilèe, gata nyan, tapreh ilèe siat. Tayue seumeubeuet teungku jih ilèe. Maka berbahagialah kita yang telah dipilih. Resmi geutanyoe jeuet keu gurèe agama, teungku. Resmi. Bèk takhianat. Peue takhianat seumeubeuet nyang galak. Geuseumeubeuet poh nyoe taék jeuem poh jih. Nyan berkhianat geutanyoe. Dengan aturan kita berkhianat. Salah geutanyoe. Han beureukat teunteuk beuki. Nyang geuyue peugah Abiya nyan, hana meurumpok lé lôn ngon ayah. Dan ngon pengajian pih hana meurumpok. Lam ujeuen sayang meurumpok ngon tunang, geubi bu aneuk, geupeugah nyoe ka jeuet, bu-bu ka lheueh kubi ka jak-jak geupeugah. Mang kupi pan, trok keudeh neukubi lom, meunyoe göt neupeugah haba, kubi, kubi bacut treuk, meunyoe hana, na woe ju geupeugah. Meunyoe hom lheueh na, hom hana droe. Tanyong ka teuntèe kupi droe, payah kupeue treuk numpang. "Wa may yattaqillaha," orang yang bertakwa kepada Allah, "yaj'al lahu makhraja," tidak ada kesusahan bagi orang-orang yang takwa kepada Allah. Soe ureueng takwa? Aulia. Kiban aulia? "La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Aulia-aulia nyan hana susah meugeuteu'oh dalam donya nyoe lagèe nyan. Ghing-ghing droe geuh. Pakon lagèe hana susah geuh aulia keu donya? Karena gobnyan geuteupeue lahé donya siat, nyang keubeh buet udeb di akhirat. Geutanyoe meunyoe peureulèe bèk susah dalam donya nyoe, ingat keu akhirat. Nyoe keuh nyoe nyang tapeugah bunoe, hijrah. Ék malém tanyoe meu ka tajak u dayah, insya Allah nyoe, meunyoe beutôi tareuncana lam até beumalém, malém geubri lé Allah. Tapi beukeubeh buet, bèk siteungoh-siteungoh. Hai treuk na meunoe, geutanyoe hawa teumalém lagèe Abu Kuta. Beu-o lagèe Abu Droe teuh. Iya bu, uroe Senin hamék, Senin Kaméh hana geupré puasa sunat. Malam Jumaat iya bu tangan singoh mantong neumeudalai. Óh lheueh nyan, neuibadat uroe-uroe malam, meunan cit lé gurèe-gurèe tanyoe nyang laén. Geutanyoe hawa teuk, nyoe droe kukuyak beuet nyang peumalém lagèe teungku jih, meuulang that. Mangka hana salah tapeugah. Hawa teuk tanyoe, lagèe mak tanyoe. Lagèe ureueng lam gampông, geujak kheun bak geutanyoe, "Teungku, neumeudoa sinyak lôn peumalém." Geujak jok beuet tan pat iduek malém. Dai tanyoe nyang ka trok u dayah, hawa teuh beumalém lagèe gurèe pulan, tapi akai teuh lagèe abu di gampông. Nyan hase nggu. Nyan hak nyang beu hai makaui. Meunyoe peureulèe lé geutanyoe ngat malém, tanomkan pikiran. Hijrahlah hatimu untuk tujuanmu pasti. Tapi sigohlom tamulai kan, yo jak até lé. Nyoe ramé ureueng badan di dayah, tapi pikiran di gampông, hana malém ngoe. Badan inoe di Raudhatul Ma'arif. Até di gampông maséng-maséng. Até geukheun kitab lé teungku, hana malam nyang hana buta ngon klo deh, hana deuh. Deuh tadeungoe nyang geupeugah lé gurèe, meunyoe até sapat ngon punyueng. Deuh taeu nyang geubaca lé gurèe, meunyoe teukeudi mata sapat ngon até. Tapi meunyoe badan ateueh balèe, até idéh gampông, nyan sapeue han deuh teungku, mapam. Tanyong lé ureueng, "Na muphom?" "Hana." "Kiban hana muphom?" "Mapam." "Kiban mapam?" "Masab barang." Nyan kheun lheueh buet idang judul mawe. Peue mawoe bahasa uroe nyoe? Galau. Kon galau pura-pura, galau tingkat tinggi. Teungoh-teungoh manoe khém. Ha, lé ié khém lé. Ha, pakon khém hom. Ha, pakon meunan hana teudoh. Ban trok i gampông peugah susah. Peue? Hana beutôi sagai. Peue hana beutôi? Hana paih sagai bèk lé that peugah-peugah sakét that ulèe ku. Hai mupeue sakét ulèe ban trok i gampông hana ka teuoh i kah. Kan pakai lé ka peugah lé, hai kajak lam pageue keudeh lé. Ka beungèh teuh keu gob. Gèt-gèt itanyong sang-sang utang ilakèe. Ka beungèh itanyong. Nyan geukheun galau. Nan tukon galau. Na ureueng jak teumanyong jameun bak Sofyan Suri. Na ureueng jak teumanyong bak Sofyan Suri, na ureueng jak teumanyong bak Abi Hasan Syadzili. Sama jawaban geubri. Na sidroe ureueng jak peugah, "Hai Teungku, ilôn ka that susah," ku keuh. "Pakon susah?" "Hana kutukon." "Hai kiban hana tukon, dah kiban sit susah?" "Nyang keu susah, tapi hana kutukon." Kan putra na masalah, hana masalah sapeue. Mam nyang hana masalah, pakon sit susah? Nyang keu susah, tapi hana masalah. Nyang taneuk peugah hana geutanyoe peugah. Ulèe geumeukeureuleueb. Meukeuraleueb that ulèe geupeugah. Nyoe pat nyang kuduek kon, sapeue hana beutôi nyoe. Nyoe nyang paih kujak keudeh ho, keuneuk jak nyang ka hana kutuho. Kan seuréng geutanyoe lagèe nyan. Nyoe nyang paih kujak lom ju keudeh. Ho keuneuk jak ban trok keuh, oh hana kutuho lom. Nyan hana tujuan, itu namanya galau. Geukheun lé gobnyan. Pakon teuma droeneuh sampai lagèe nyan? Hai hana kutukon, ka jeuet kutanyong bak droeneuh. Na ubat bak droeneuh? Na, geupeugah. Peue ubat? Itu balasan Allah dalam batinmu. Pariksalah, kamu punya dosa yang tersembunyi, yang masih ada dalam hatimu, dan itu dosa belum engkau lakukan dengan anggota zahirmu. Allah sayang kepadamu, maka Allah mencabut ketenangan di hatimu. Man peue ubat? Perbanyakkan istighfar, insya Allah Taala akan hilang. Nyan Teungku ubat mawoe, kon woe gampông. Kon jak peungeut gurèe, kon jak tipèk-tipèk koyok mubalek. Na koyok-koyok thot inan. Asai ka beungoh kacok koyok nyan. Ha? Na nyang meuroh mucok koyok gob. Dawa 3 minggu. Bèklah meunan-meunan. Meunyoe memang tanyoe ka susah teuingat-teuingat u gampông, tanyoe ka mawoe-mawoe hai tadong i dayah, nyan nyak geupeugah lé Abi Hasan Syadzili, na desya dalam até, Allah Taala sayang keu geutanyoe, geutegur, geupeususah até. Tapi, meunyoe teukeudi desya nyan ka lahé, nyan leubeh parah lom. Meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, geupeususah teuh. Ngat-ingat keu Allah. Cara peuubat bagi tueng seumayang, seumayang meudua rakaat, seumayang sunat, baca istighfar, baca seulaweuet, beuet Quran, han puléh, tamah lom. Berarti nyan brat, payah tamah dosis. Lheueh Yasin payah tamah Waqiah. Nyang ka teuntèe, ka lheueh na ubat mandum dalam kitab. Yaj'al lahu makhraja, orang yang takwa tidak ada masalah dalam dunia. Karena geutanyoe nyoe nyang teungoh taikuti jejak Rasulullah. Uswatun hasanah. Pajan tadeungoe lé geutanyoe pat kitab dalam sejarah Nabi na detik, na hari nyang hana geuajari umat? Ka hana nggoe. Pat tadeungoe lé geutanyoe na sahabat óh watèe udép bak masa Rasulullah nyang lepas ureueng nyan daripada pendidikan ileumèe agama nyang geubri lé Rasulullah? Oh hana geubeuet, na tugaih nyang geupeubuet, yaitu berjihad dan lain sebagainya. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, ureueng takwa rezeki geutanggong lé Allah. Kiban makna geutanggong rezeki lé Allah? Lagèe Nabi peugah, watèe ayat nyan geubaca lé Nabi, sahabat bertanya, "Ya Rasul, kiban cara ngat jeuet keu ureueng takwa? Mangat that agoe jeuet keu ureueng takwa. Masalah sapeue tan lam donya, rezeki mudah adak hana hék that tamita." Nyoe neupeugah lé Rasulullah. "Kiban cara teuma ya Rasulullah ngat jeuet keu ureueng takwa?" Neukheun lé Nabi, "Man tafaqqahu fi dinillah." Terjemah daripada wa may yattaqillah. Yattaqillah, may yattaqillah itu siapa? Geuboh makna Nabi. May yattaqillah maknanya man tafaqqahu fi dinillah. Soe nyang takwa keu Allah? Calon ureueng takwa keu Allah adalah ureueng nyang tafaqqah fi dinillah. Peue makna tafaqqah? Lagèe lam mata Minang. Faedah bab. Jak lom kitab lom. Bèk tacok keusimpulan hana meujan-jan. Ka hana tamai kitab Matlub, amai tamina ilèe. Tafa'ala, tafa'alu, tafa'ulan, tafakaha, tafakahu, tafakuhan. Wa bina'uhu litakalluf, peue makna takalluf, hana piôh-piôh jak beuet sampoe keu maté. Kon nyan makna ngat bagah abéh ju keudeh. Peue makna takalluf, hana piôh-piôh, beuet sabé-sabé. Pajan piôh, maté sigoe piôh. Makna daripada takalluf, tidak pernah berhenti belajar. Tamat matan Takrib buka Bajuri. Tamat Bajuri tabuka I'anatut Talibin. Tamat I'anatut Talibin tabuka kitab Mahli. Tamat kitab Al-Mahli buka kitab-kitab laén. Kitab Tuhfah dan lain sebagainya. Man pajan ku meukawen? Meukawen ngon kitab. Mai droe na biya. Lagèe kupeugah nyan nyoe. Hayo. Nyang bèk tajak peususah droe ngku. Bèk tapeususah droe. Yaj'al lahu makhraja. Peue makna yaj'al lahu makhraja? Kafallahu ma ahammahu. Ureueng jak beuet geutanggong jaweueb lé Allah. Dalam ayat laén, "May yajtahidu fina lanahdiyanna subulana." Orang yang berjalan berjuang membela agama Allah, laôt darat, donya akhirat geutanggong jaweueb lé Allah. Peue nyang ka jeuet keu masalah that? Peue meugeutanyoe ureueng nyang taneuk peutakwa droe geutanggong lé Allah? "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Meubinatang na makanan. Jangan engkau susahkan sesuatu yang telah ditanggung oleh Allah. Gundahkan hatimu dengan sesuatu yang belum ada dalam jaminan Allah. Masalah rezeki ka geutanggong jaweueb lé Allah Taala, bèk tapeususah droe teuh. Tugaih tanyoe lagèe geuyue lé Allah Taala peubuet. Bèk gadôh kaedah udép. Tujuan udép untuk ibadat. Bèk sampai trok keunoe u donya tanyoe taharkat. Nyang harkat nyan hana nilai ibadat. Nyan berbahaya. Susah tanyoe geutanggong lé Allah. Rezeki tanyoe bagi. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Geupeumudah lé Allah. Nyang ka jeuet keupada adik-adik bandum, keupada mandum gurèe-gurèe nyang na inoe dayah, bèk susah-susah tateunggu. Na rezeki nyan geubri lé Allah. Leubeh-leubeh lagèe bunoe bak hadih bunoe. "Wa iza 'ada 'ada bi ajran 'azima wala ghanimata." Ka lheueh tajak beuet ka malem, ka meunang tanyoe dalam prang. Neupeugah lé ayah ka jeuet woe. Éh pat balèe jak peudong, éh pat lampôh kana peudong, peudong balèe, nyan inan seumeubeuet. Berarti tanyoe ka geuijazah. Nyan beudôh duek seumeubeuet. Mita cara peudép beuet inan, lagèe neuyue. 'Ada bi ajran 'azima. Meunyoe ka meunang, woe u gampông. Pahala ka geujok lé Allah. Kon keu geutanyoe mantong, keu beurangkasoe nyang meuurusan ngon beuet geutanyoe. Wal ghanimata. Ureueng woe bak prang, meunyoe meunang prang na hareuta ghanimah. Nyang ka jeuet bèk tatanyong. Ureueng até ka geuwoe u gampông ban ka geuseumeubeuet péng tan geumita kaya gagoe. Hai, hareuta ghanimah nyan ka lheueh geutanggong lé Allah. Tinggai cok-cok treuk. Meunyoe teungoh tamuprang pat hareuta ghanimah teungku, teungoh tasé-sé bak aneuk panah kafé. Nyoe tanyoe kan teungoh tagèsé-gèsé nyoe, seulamat teupuhan. Dan bèk plueng lam seuh prang, ureueng plueng lam seuh prang pengkhianat dalam agama Allah. Munafék. Munafék. Fawailul lilladzina amanu billah. Di mulutnya dia berkata beriman, tapi sayang, perbuatannya tidak pernah menampakkan Islam. Nyan teungku wailun teungoh tinggai. Beuet aju ilèe, bèk peugah-peugah han jeuet. Karena gohlom yakin teupeunè jeuet teungku. Ék trok tanyoe bak malem, trok. Keubah até lam dayah. Beuawai takeubah até. Beuawai takeubah akai beumanyang. Ék aman tanyoe lam kubu, insya Allah aman lam kubu. Udép lam donya, pikeran keubah keu maté. Uroe kiamat ék tamong dalam syeuruga, tamong. Kiban cara? Udép lam donya, pikeran geutanyoe, até tanyoe keubah dalam syeuruga. Meunyoe tanyoe até ka keudéh u syeuruga, nyan hai nyak meutuwah hana le that haba lé lam donya nyoe. Ateueh nama jalan woe dalam syeuruga, mandum tanyoe akan talakukan. Nabi Adam telah pulang. Nabi Adam ka trok geuwoe lom lam syeuruga, tinggai geutanyoe uroe nyoe tuco-tuco geudreuk. Woe, bacut-bacut, seutôt amanah gurèe, seutôt irsyad gurèe. Wal ghanimata itu pasti ada. Takalon gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka geuwoe. Dubna meurumpok hareuta ghanimah, dubna modal watèe tajak muprang. Nyan ci lop kitab jihad ngku. Lop bab jihad kiban geupeugah, padum jatah bahagian hareuta ghanimah. Tajak droe teutok, meurumpok saboh bahagian. Tajak ngon guda, na dua boh bahagian. Na tamé guda dua boh, tajok keu gob saboh, lhée boh bahagian. Maken le abéh modal geutanyoe bak tamita iéleumé agama, bak tamuprang tabela agama Allah, maken banyak balasan Allah. Geubalah keudroe geuh lé Allah. Nabi nyang peugah, ata nyan hana payah tamita. Insya Allah, ata nyan pasti ada. Nyang bék kan, nyoe berbagi pengalaman. Ha, karena lôn leubeh awai bacut lôn woe u gampông. Mungkin meunyoe jak beuet, na nyang meusigoe tajak, dan ureuëng droen mantong lam dayah gohlom neuwoe u gampông. Lôn jameun nunggu. Óh watée lôn putôh asa. Artinya, tuwoe teuh, mungkin sedang berkecamuk jiwa. Ban-ban meuninggai ayah lôn, termasuk salah sidroe nyang hadir, nyang sering that hadir watée nyan. Tunan. Dan Teungku Ahmad, Teungku Muhammad, Teungku Ahmad Arun. Dan na rekan-rekan nyang laén nyang na inoe Cot Trueng, geujak keudeh u Jeunieb. Geujak hibur, geujak bi seumangat lôn. Óh watée ban-ban meuninggai ayah lôn. Watée nyan lôn hana lé reuncana untuk tinggai dayah lé siat. Kon reuncana han lôn jak beuet lé, tapi hana lôn tuoh peutheun. Sabab até lôn ingat adék lôn nyang lakée jak u dayah. Adék lôn nyang lakée jak beuet. Lhée droe adék lôn, mandum lam dayah. Di saat ayah lôn meuninggai, i kamoe mandum dalam pesantren. Ayah lôn awai gobnyan peugawée neugri, teutapi kamoe mandum geujak jok u dayah. Keuluwarga lôn, keuluwarga mak lôn, kon ureuëng beurada, tapi ureuëng hana sapeue na. Akhirnya, watée nyan lôn glah lapan di Mudi Tautiah. Pike meunoe kon, pike meudeh kon, hana cara untuk balek u dayah, bék ilée lôn peugah neuk pajoh bu, wéh nyak meutuwah. Bék ilée lôn peugah neuk pajoh bu. Ongkoh mantô ngon balek, ongkoh hana. Hana meuhai ongkoh mantô watée nyan. Dari Jeunieb u Samalanga, meunyoe taék mantô BE, ongkoh mantô ongkoh 8.000. Tapi hana péng kiban na peugét. Watée nyan neukheun lé ayah di Jeunieb, lé ayah Sop. Dang-dang balek u Samalanga woe Babussalam ilée siat. Ci kalon pat glah nyang hana beuet, ci seumeubeuet siat. Pajoh bu tamong ju keunoe dalam, putra nyang kupajoh ilôn ka pajoh sidroe keuh, putra nyang hana peugah bak lôn. Dang-dang tapike jalan keuluar untuk jak u dayah. Deudon tanyong lé ayah, pajan teuma balek u dayah. Nyang na iteubiet teungku kon su, ié mata. Neutanyong lé ayah, pajan teuma balek u dayah, ié mata lôn breb-brob rhot. Neutanyong lé ayah, pakon meuklik? Meunoe ayah, kon hana lôn balek. Nyoe bék ilée lôn neuk peubalek awak nyoe, ongkoh mantô droe lôn hana ngon balek. Hana tho sapeue, mungken ayah watée nyan pih hana beulanja neuh. Ya awak lôn mandum ka i gampông. Nyan balek u dayah langsong deungon berhadapan tahun baru. Thon baru Islam. Artinya thon gantoe kitab, pat lôn cok péng lôn bloe kitab keupada adék-adék lôn. Nyang saboh beuet mahli, nyang saboh beuet yannah, nyang saboh beuet bajuri. Meunyoe bajuri ka jeuet lôn jok kitab lôn. Meunyoe kitab I'anatut Talibin, nyan mungken jeuet lôn jok kitab lôn. Tapi meunyoe mahli, nyan ilôn hana kitab lôn cit. Kareuna ilôn teungku, lôn peugah ju lagée na. Hana malée lôn. Abati Kuta Krueng. Neuturi ka Abati Kuta Krueng? Abati Tarmidi. Nyan adék mak. Adék mak lôn lumboi dua. Abi nah Jeunieb. Nyan adék mak lôn nyang lumboi lhée, abi nyang tulot. Lôn dudoe lôn teupeue. Untuk jak beuet u Kuta Krueng awai Abati jak sithon. Sithon Abati di Kuta Krueng, barô neubeudôh abi jak beuet u Mudi. Abati neuék glah dua, abi glah sa i dayah Mudi. Abati ék glah lhée, abi nah ék glah dua di Mudi. Nyang lôn keuneuk peugah, rupanya ureuëng nyan kitab tok saboh. Saboh kitab. Abati ka tamat geubeuet bajuri di Kuta Krueng. Kareuna ayah Abati, Allahummaghfir lahu, nek lôn. Allahummaghfir lahuma, Allahummaghfir lahum, keupada ureuëng nyan mandum. Hana péng ngon geubloe kitab seulanjutnya, geubeudôh Abu Syik lôn. Ayah abi neuwéng itangen dari Jeunieb keudeh u dayah Kuta Krueng, neuyak cok kitab bajuri Abati, geuyak jok keu abi, kareuna abi ék glah dua. Dari kitab Abati beuet keu abi. Abati nyang na geubloe kitab, nyan na, sabab Abati ka glah lhée. Watée Abati ka neubeuet mahli, abi ka neubeuet nyan na. Kitab nyan na Abati neubeuet lé abi. Meuulang ngon kitab gob. Nyan ban Teungku yakin bak jak beuet, hana peugah-peugah sapeue. Meunyoe keu péng lagée ngon peugah-peugah keudroe lé beuti. Nyan teuyak beuet nyan pakaian deumpôi ni tu lagée neupeugah keudroe neuh. Lôn watée nyan Teungku mantong manyak lôn, mantong SD lôn di gampông. Óh watée abi ka neubeuet mahli, abati ka neubeuet mahli dua. Mahli dua abati, mahli sa jok keu abi. Kitab abi kheueh nyang lôn beuet ilôn dudoe. Lôn kitab mahli, kitab abi lôn beuet. Kitab abi, kitab abati. Saboh kitab lhée droe ureuëng beuet. Jadi hana alasan. Meunyoe bit tapeugah kan weueh teuh. Lôn até lôn bayang untuk kehidupan nyan nunggu gai, hana lôn tueng peugah. Antara percaya dan tidak, tapi lagée nyoe lah nyang ka neujok lé Allah Taala. Maka amanah itu besar, tanggung jawab itu besar. Di saat keyakinan itu ada, pasti Allah Taala tidak akan pernah memberi kecewa bagi hamba-hamba yang benar yakin dengan pertolongan Allah. Nabi Muhammad, Nabi geutanyoe, hana ragu-ragu keu Rasulullah. Itanyoe han geubi ragu keupada Allah. Liman kana yarjullah, ureuëng nyang ikot Nabi Muhammad, ureuëng nyang hana pre-pre berharap dengan pertolongan Allah, hana mengandalkan kepentingan, hana mengandalkan kekuatan pribadi, hana andalkan kekuatan keluarga. Begitulah cara orang beriman. Nyoe geutanyoe teungoh tamuprang, hana peugah talo. Kita orang beriman, kita orang Islam, jangankan menyerah, mengalah pun tidak. Hana peugah-peugah talo, apalagi lari daripada peperangan. Wajéb duek, sakét biasa. Lôn ata nyan lôn ci praktek di ateueh tuboh lôn. Pernah lôn jameun geudhôt Teungku Tiga. Seuréng lôn peugah-peugah ata nyoe. Neudhôt lôn lé Abu Tu Blang Blahdeh. Lé Abu Blang Blahdeh. Pakon neudhôt lé Abu? Watée nyan lôn bak peugah-peugah haba ngon Abu, beuhe lôn hana yo lôn. Lôn i Mudi. Ka lheueh lôn meunikah, sang aléh gohlom lheueh lôn meunikah. Lôn saweue Abu. Lôn kalon Abu lam keuadaan sakét-sakét. Lôn kheun bak Abu, sang Abu adak hana Abu seumeubeuet lé, hana peue. Abu ka tuha, ka treb Abu seumeubeuet. Geungieng teuh lôn. Alah hana geutanyong, pane aneuk manyak mumang kah? Hai neuturi-neuturi, geungieng teuh lôn that treb keuh lé. Peue tapeugah? Nyoe. Sayang Abu ka tuha, peue Abu paksa that. Sabab Abu nyan nak seumeubeuet, nyan impui bak jaroe. Neuplôh impui, até neuék moto, trok lam moto pasang impui lom. Neutreun moto, plôh lom. Eunteuk trok lam moto, geupasang lom. Na perawat lam moto. Nyan ban keusimpulan, nyan ban doktrin jiwa neuh. Man kan hireuen geutanyoe. Sayang teuh ureuëng ka tuha gurée teuh. Bahkan gurée daripada gurée-gurée geutanyoe. Nek tu teuh nyan payah tapeugah. Lôn peugah bak Abu. Nyoe Abu, meunurot pikeran lôn aneuk miet lagée nyan. Geukheun lé Abu dak bak lôn. Hai. Peue kajak tham lôn droe keuh? Na ka teudub treb kah lôn kuseumeubeuet? Hana Abu. Alah hana geukheun, kon gohlom lahé kah, gohlom lahé ma kah ka kuseumeubeuet. Bék kajak peurunoe lôn ikah. Nyang na neukheun lé Abu bak lôn. Ayat thôb, nyoe kupeugah bak kah. Na ka teupeue ikah ka, ka trok ka beuet keunan. Putra Abu, intang teuh. Awai tamong nuraka ureuëng malém ngon ureuëng jahé. Gohlom Abu, oh jak beuet lom, bék ka le that peue kapeugah. Memang hana lôn rumpok lom ku. Dudoe lah. Bak lop-lop kitab, meurumpok dalam kitab Tanwirul Qulub. Lheueh peugah-peugah lagée nyan, lôn woe u Mudi. I Mudi na beuet kitab Tanwirul Qulub. Keu ureuëng Sulok watée nyan neuseumeubeuet lé Abu. Bak lôn lop-lop meurumpok hadih, "Wa wailul lil alim minal jahil haitsu la yu'allimuhu." Rawahu Tabrani. Celakalah orang yang alim. Wailun itu salah satu daripada nama neraka. Alangkah celakanya orang yang diberikan ilmu agama, tapi dia tak mau mengajarkan orang yang belum paham dengan agama. Rupanya lheueh tajak beuet droe teukaji teuh, gohlom glah teungku. Hana piôh-piôh jih bak beuet nyoe. Neukheun teuh lé Abu, lheueh lôn teupeue ata nyan lôn riwang lom lôn mé kitab-kitab. Nyoe-nyoe nyang Abu peugah bak lôn, soe peuleumah nyan bak droe keuh, bak lôn lop-lop Abu. Nyan ka kapatéh? Ka, barô neukheun lé Abu. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Han glah deungon Allah Taala uroe kiamat. Nyang sakét tuboh, su tanyoe ka hana sakét, nyang sakét badan, nyang cidra jaroe, Nyang luka gaki, peue pasai tajak pri seumeubeuet? Lidah na cukok, lidah na putôh? Hana. Meunyoe hana pakèk bak ata geuyue lé Allah, ét-ét nyang jeuet tapakèk, meunyoe hana, hana tatu'oh tanggong jaweueb uroe kiamat. Nyan ban Teungku óh watèe geuamalkan lé ureuëng nyang ka muphom-muphom. Nyan keuh jeuet tangieng ayah, meuneubeudôh hai, ada hai seumeubeuet cit. Nyan bak neuduek, neuduek meunoe kon, neuduek meudeh kon, nyan bak neupupah, nyan sakét lam badan, hai ureuëng ka tuha. Meunan cit tangieng abu-abu tanyoe nyang laén. Dubna na seumangat tanyoe untuk malem. Ci timang-timang keudroe ilée keulayi adoe meutuwah. Deungon gaya geutanyoe, deungon keuyakinan geutanyoe, ék na jatah tanyoe malem peue hana? Nyoe tajaweueb keudroe ilée. Meunyoe tayakin na, maka keuyakinan itu pasti akan ada. Jangan pernah meragukan dengan pilihan Allah. Allah ka geupiléh tanyoe jeuet keu ureuëng dayah. Allah ka geupeusah geutanyoe geuneuk peukong agama. Allah ka geuneuk tueng geutanyoe jeuet keu hamba nyang jeuet keu hamba nyang geuakui hingga trok dalam syeuruga. Maka jangan khianati ini, wahai adik-adik meutuwah. Lôn watée nyan, watée lôn neuk barangkat hana jadeh lôn jak beuet. Lôn kheun bak Abu di Mudi, "Abu, Abu peuijin," watée nyan kheun Walid, "Walid peuijin, putra ijin, lôn hana lôn jak beuet lé siat, ho taneuk jak, lôn jak mita péng Walid." "Keupeue?" "Hai hana péng lé." "Keupeue péng nyan?" "Meunyoe teukeudi hana péng Abu nyoe, awak nyoe hana ngon ibalek u dayah. Meunyoe lôn tinggai lôn i dayah, takot hana awak nyoe i dayah. Tapi meunyoe lôn mita péng ilôn, na awak nyoe lhée droe untuk na i dayah. Lôn geulantoe ayah uroe nyoe." Neungieng lé Abu Tulông dudoe neukheun, "Hai, pajan ka meunan kacok keusimpulan? Teukeudi ka peugah kajak mita péng, ho kajak? Ho kajak mita péng? Meunyoe jadeh kah ka beurangkat kajak mita péng, ka ba lôn," geukheun lé Abu. "Ilôn pih keuneuk mita péng kah mita." Hana lôn teupeue soe lé, kheun Abu. Nyan keuh nyan ayat neukheun keulai, "Man jahadu fina lanahdiyanna subulana." Nyan keuputosan geujok bak lôn. Hai aneuk meutuwah, keuyakinan nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, jawaban na bak Allah. Lôn musyawarah ngon ureuëng nyoe ramé-ramé. Artinya na rekan-rekan nyang jak-jak dari dayah-dayah geujak keudéh Mudi kadang, ataupun teuh meureumpok-meureumpok, kiban lôn cok keusimpulan. Ci jak aju. Sehingga ilôn óh watée lôn tinggai dayah, ya. Ilôn trok bak tingkat nyan kitab Tuhfah, ilôn kitab fotokopi. Baroesa lôn bloe kitab nyang na icetak, hai kitab meukulét. Watée di Mudi ék beuet kitab Tuhfah nyan fotokopi. Kitab ngon cok. Cok kitab ngon siat, soe-soe ngon nyang woe gampông, meusoe-soe na ureuëng kitab Tuhfah, watée beuet Tuhfah i Mudi. Nyang ayah ka lheueh geujak u haji, na keuluwarga jak u haji, hana imeukat barang kapat. Lawét nyoe na imeukat na bak tutoe nyan. Asai na péng jak bloe aju, watée nyan hana. Maka kamoe-kamoe nyang hana péng, cok kitab nyang jeuet lheueh kurah, jak fotokopi bak meusén fotokopi, ék beuet ngon kitab fotokopi. Watée ka abéh ôn, kopi lé lom. Kitab nyan euntak ngon uroe nyoe lôn keubah deungon gét, ka lôn peuduek lam saboh teumpat, lôn pasoe dalam keureutah, lôn keubah bak teumpat nyang jaminan hana teuganggu. Keupeue? Untuk lôn kalon. Beugitulah peujuangan barô jih. Lôn peuleumah bak adék-adék nyang uroe nyoe geujak tanyong bak lôn, "Kiban, kiban, kiban?" Lôn peugah, "Nyak, bék kapike lé droe keuh. Ureuëng-ureuëng nyang ka lheueh geujak, nyang tangieng mangat lé geutanyoe, bék tangieng mangat gobnyan, ngieng ilée aneuk meutuwah, kiban phét gobnyan barô jih. Bék tajak kalon, i gobnyan uroe nyoe ka teungeut geugeuéh, watée hana geuéh-éh jameun barô jih pakiban." Arti jih, bék tajak peubandeng-bandeng, syedara meutuwah. Belajarlah dari tahap bertahap, insya Allah akan aman. Mita péng, Teungku, teungoh beuet mita péng, teungoh beuet mita péng, hana jak jiôh, i dayah. Inan i dayah geujaga koperasi. Neujaga koperasi lé abah. Neupeugah lé abah keureuja droe keunoe. Keu kitab awak nyoe cok jok ju. Padub cok, padub kitab, padub peutoh kitab nyang meucok, tuléh. Bon nyan jok bak lôn, neupeugah lé abah. Watée nyan keuh lôn ka neumulai tanggong jaweueb lé abah, tapi hana neupeugét peungumuman, hana neupeugét, peue kheun, pembicaraan nyang lôn deungoe lôn. Mungken bék manja. Akhirnya, hai adoe-adoe meutuwah, hari ini tanyoe payah takheun, han sanggob geutanyoe tabalah jasa gurée-gurée geutanyoe. Dan keupada gurée-gurée nyang ka jeuet keu gurée, bertahanlah, berbagilah kasih sayang, dengan sekuat tenaga, berikan dengan keikhlasan yang mungkin kita hadirkan di saat menyampaikan agama bagi adik-adik geutanyoe. Amanah pasti akan turun-temurun. Allah neupeugah, "Wala takhunu ala amanatikum." Jangan khianati amanah yang telah diamanahkan kepadamu. Mandum tanyoe nyak na amanah. Mak tanyoe, yah tanyoe nyang ka trok geujak jok tanyoe keunoe u dayah. Hai nyak, ramé ureuëng lawét nyoe lam dayah kareuna ka mulai udeb iéleumé lam gampông. Ka na majeulih-majeulih dum lam gampông. Nyang keujeuet mak tanyoe uroe nyoe hana geuteupat lakée tulông. Pakon lawét nyoe ka ramé ureuëng jak beuet? Kon ka meutamah le ureuëng nunggu, ureuëng jak beuet ka meutamah ramé. Watée ka ramé ureuëng beuet, dudoe teukeujot geuh. Hana mungken geupeubaiat aneuëk di ateueh agama Allah meunyoe kon geujak intat dalam dayah. Bék ka peukeucewa ureuëng syik keuh, bék peukeucewa ureuëng nyang ka geujak intat tanyoe dalam dayah. Gobnyan nyang ka geujak jok tanyoe dalam dayah, mandum ma tanyoe na geudeungoe. Idéh i gampông, sigohlom geujak jok geutanyoe. Peue geudeungoe? Ayat Allah, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qaulan sadida." Kan geujak boh tanyoe u dayah, walaupun udeb tanyoe pas-pasan, kadang-kadang bajée geutanyoe seala kadarnya, ija tanyoe meukana, pakaian meukana, biaya seb han seb, makanan geutanyoe paih han paih, bersabarlah wahai ananda, kebahagiaanmu ada di depan mata. Kalau Allah memberikan kepada hamba yang lebih awal daripada kita, kenapa kita tidak diberikan? Allah Taala hana gasien-gasien geuh. Mak tanyoe geujak jok tanyoe u dayah kareuna ka geurasa hana aman até. Yah tanyoe ka geujak jok tanyoe u dayah kareuna ka geurasa hana teunang jiwa. Wal yakhsya. Apa arti wal yakhsya? Liar. Yakhsya. Peue teuma makna yakhsya? Ada rasa ketakutan, geli, teumakot, hana aman, nyan geukheun liar. Ada sesuatu yang menakutkan, tapi hana geuteupat intang teuh yo nyan. Lagée geutanyoe tajak lam seupôt, mata teusesoe u yo uneuen. Sang-sang, meunyoe tanyoe ureuëng geusuon, macam-macam deuh bak mata. Lagée nyan geuyue rasa lé Allah. Bak soe geuyue rasa? Bak mak, bak ayah geutanyoe. Ma tanyoe, yah tanyoe ka geurasa peurintah Allah. Wal yakhsya, takuti olehmu, wahai ayah dan bunda. Kamu yang telah Aku titipkan hamba-Ku. Nyoe tanyoe aneuëk ma, tapi tanyoe hamba Allah. Allah Taala geutitip tanyoe bak ma, bak ayah. Han seulamat ma teuh, meunyoe hana seulamat geutanyoe. Geujak cok tanyoe geumé u dayah. Peue peusan Allah? Khafu alaihim, beuyo keu aneuëk, kareuna ka yo keu geutanyoe, geubeudôh ma tanyoe geujak jok tanyoe u dayah. Peue teuma nyang geuyue peuyô lé Allah? Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa. Maté ma, maté ayah, udeb aneuëk dalam donya, gadôh ma, gadôh yah, tinggai geutanyoe dalam dunia, dhi'afa. Kita tak paham dengan ilmu yang dikategorikan sekarang, yang diistilahkan sekarang dengan tastafi, ilmiah tauhid, tasawuf dan ilmiah fiqah, yang dasar-dasar ilmu fardhu ain. Khafu alaihim, geupeugah lé Allah, beuyo keu yah, beuyo keu hai yah, beuyo hai ma keu aneuëk kah, keu aneuëk droe keuh nyang kujok bak droe keuh, nyan hamba lôn. Lôn jok dalam keuadaan Islam. Hana desya, watée iwoe bék na desya. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe, tugaih aneuëk, bék kajak geureutak-geureutak mak keuh watée trok keunoe. Bék kajak peuyô-peuyô yah keuh. Bék kajak peugah ata-ata hana mungken. Kalakée nyang mungken-mungken mantong. Geujok hai aneuëk na manjeuet bék katueng. Bék kajak peugét program nyang hana-hana. Susah geuh i gampông. Bék sampai salah geucok keusimpulan. Hai nyak, meunyoe lagée nyan kapeugah peureulée dayah, lôn hana péng keuneuk kujok keu kah. Yah keuh kon ureuëng kaya, kawoe u gampông mantong. Hai nyak, nyan keucewa lipat ganda. Ayah droe keuh geuneuk amai ayat Quran, mak droe geuneuk amai ayat Quran. Leubeh-leubeh droe keuh nyang ka yatim nyang tinggai dalam dayah. Droe keuh yatim, geucok lé keuluwarga geujak mé u dayah. Ka sayang keu droe, ka sayang keu ayah. Insya Allah han deuk keuneuk lam dayah. Meunyoe kapeugah droe keuh yatim hase kaduek i dayah, awai yatim lôn ngon awak kah. Awai yatim lôn. Nyoe nyang duek ikeue droe keuh yatim nyan. Ubé noe brok ulée lôn geuwoe ayah lôn bak Allah. Sapeue hana geukeubah? Maka, jihad itu penting. Musoh tanyoe kon ngon teuk. Bék curiga-curiga dalam dayah. Saboh bilék bék na rasa-rasa nyang hana peureulée. Bék saling tak peucaya. Musoh tanyoe kon gob. Sabe-sabe ureuëng meuiman hana peurmusohan. Sabe-sabe ureuëng Islam hana peurdawaan. Musoh tanyoe Teungku, lagée Nabi peugah, "Asyaddu a'daukum nafsukum." Musuh terbesarmu adalah jiwamu. Musoh tanyoe nafsu teuh. Nafsu kheueh tukang peuhanco udeb geutanyoe. Nafsu nyang payah talawan, kon ngon nyang na lam bilék, apalagi gurée abang leting geutanyoe nyang geupeugah keubaikan keupada geutanyoe. Berbudi luhurlah, ci teumiki nyak beugét-gét. Bék gara-gara hana lé péng hana jadeh jak u dayah, bék gara-gara ka yatim hana jadeh jak u dayah. Ramé gurée-gurée tanyoe nyang yatim geuleubeh awai. Teutapi, ureuëng nyan hana rhot seumangat. Seumoga keuhadiran geutanyoe keunoe, tajak geutanyoe keunoe, jeuet keupada orang yang menolong, orang yang menyampaikan dengan wasilah tanyoe dalam dunia nyoe. Jadikanlah diri kalian wasilah untuk menyampaikan orang tua kalian dalam syurga. Meunyoe tanyoe ka jeuet keu wasilah ma ngon yah, mak ngon yah tamong dalam syurga, insya Allah tanyoe juga akan trok dalam syurga. Nyang bék jak harab nyang hana-hana. Watée ka trok jatah na keudroe singoh geubri lé Allah. Bék tajak pike ka soe donya nyoe. Nyoe meunyoe kuak beuet pané péng, pané pulan, pané nyoe, pané jih. Péng nyan nyak hana, tapi na óh watée geubri lé Allah. Percayalah kepada Allah. Allah Taala hana geupeudeuk tanyoe. Leubeh-leubeh ka geujamin lé Allah. Meunyoe Allah jamin ragu geutanyoe, keu soe taneuk peuyakin droe teuh? Nabi jamin ragu geutanyoe. Keu soe taneuk peuyakin droe teuh? Keu ureuëng laén leubeh lom hana tayakin. Pat iduek iman teuh, kan nyan tatanyong ata tasot. Watée taneuk plueng lam dayah, itanyong lé ngon. Lôn hana kuak beuet lé tapeugah, pakon hana kajak lé, hana péng kui droe kulé. Man pakon hana péng hana kabeuet lé, kan geubri laén lé Allah Taala. Nyan bék beungéh teuh keu jih. Hai, kapike lom ilée. Kiban nyang ka tabeuet itanyoe. Nyan cobaan nunggu. Cobaan geubri lé Allah. Makin brat rayeuk geutanyoe, makin brat memahami geutanyoe, makin rayeuk cobaan geubri lé Allah. Maka nyoe ata nyoe silih berganti mandum akan terjadi baju-baju sapo. Syahidallah annahu la ilaha illa huwa. Hebat that Teungku ureuëng jak beuet. Nan tudub pangkat tanyoe ureuëng jak beuet. Bék ka plueng-plueng, hana pangkat di ateueh pangkat nyoe. Hana nyang leubeh meuhai bak pangkat nyan. Hana jabatan nyang leubeh mulia daripada jabatan nyan. Kiban hana bangga geutanyoe. Allah Taala geuseubut nan droe, geuseubut nan malaikat, geuseubut nan geutanyoe. Ci pareksa lam Quran, pat ayat nyang geuseubut lé Allah Taala, tiga seubut lhée boh. Nyang phon Allah Taala geuseubut droe geuh. Nyang keudua geuseubut malaikat geuh. Nyang keulhée geuseubut manusia. Nyang bunyi ayat jih, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimam bil qis." Siapa yang mengakui Allah sebagai Tuhan? Yang pertama, yang akui Allah Tuhan, Tuhan. Droe geuh Allah. Anallah, kata Allah, lôn Tuhan. Nyang tem patéh Allah Taala Tuhan. La ilaha illallah. Hana Tuhan nyang keucuali nyang nyoe Tuhan cit Allah. Laén sapeue kon. Hana Tuhan yang sebenar-benar Tuhan. Artinya, Tuhan yang sah berpangkat dengan uluhiyah, yang lengkap dengan sifat kamaliyah, itulah zat Allah yang sebenarnya. Yang akui Allah Taala Tuhan tho, Allah. Yang kedua, yang patéh Allah Taala Tuhan tho, malaikat. Golongan malaikat yang mengakui la ilaha illallah. Meunyoe i langét, yang akui Allah sebagai Tuhan, malaikat. Inoe i bumoe tho, wa ulul ilmi, orang-orang yang diberikan ilmu agama. Hana reman keunoe. Dan meunyoe dubnoe geuakui lé Allah, han taakui lé geutanyoe, nyan hana cara lé nyan, nyan hana payah lé tadoktrin, memang teungoh ilôp sapeue. Nyan awai preh lé ngeut ngon bangai. Nyan hana pat peucarông lé, ka jeuet kajak mita angkui kajak theun bieng. Dubnoe Allah Taala neupeugah lam Quran, meunyoe kheun Imam Ghazali beuh, meunyoe nyoe ayat tabaca, han meutamah yakin geutanyoe keu tamita ileumèe agama, hana lé ayat keu geutanyoe nyang jeuet tabaca. Berarti iman geutanyoe nyan ka rusak parah, keuyakinan geutanyoe ka gadôh. Bèklah. Wa ulul ilmi qaimam bil qis, hanya orang-orang yang diberikan ilmu agamalah yang mau mengakui Allah sebagai Tuhan. Peue makna akui Allah Taala sebagai Tuhan? kita tidak meragukan apa saja yang telah dijanjikan oleh Allah. Insya Allah, bék ragu-ragu, pasti geutanyoe akan mampu, peulan, pasti, bacut-bacut, beugét akai neuh, bék lawan-lawan gurée, bék meupaki-paki dayah, bék meudawa-dawa, bék saling dengki, bék saling iri antar sesama. Berbagilah kasih sayang dengan teman-temanmu, kamu akan cepat mencapai misi yang kamu impikan. Tanyoe beutasayang keu ngon. Ha, bék kriet-kriet tanyoe lam dayah. Meunyoe ék neupeujalan lagée bunoe, celeng simalam 1000, simalam 1000. Insya Allah, Islam akan bangkit seperti bangkit pada masa-masa awal. Meunyoe teukeudi tanyoe ureuëng pesantren ka tateubiet, tameuinfak-infak, tameujok-jok, tapeuwajéb ateueh tuboh droe. Hai meunoe, meunyoe teukeudi sibuleuen kan 30 ribée sagai, geukirém péng i rumoh 300 ribée, cok 30 ribée tiek lam celeng, jok ju bak ketua, nyoe talok. Lé ketua geujak jok bak bendahara dayah, geukeubah. Óh watée trok buleuen geupeugah pengumuman, peue teuma nyang payah selesaikan deungon péng infak nyan, taselesaikan. Itu sedekah bersama. Kan na aneuk yatim lam kawan nyan, hana tathée tanyoe ka tapeubuet aneuk yatim, hana tathée tanyoe ka tabloe kitab aneuk yatim, ramé-ramé teuh. Kadang-kadang si kitab tanyoe payah geubloe. Maka itu adalah yang paling hebat yang pernah kita lakukan di saat sedang melakukan perjuangan. Hanya nyoe nyang jeuet lôn sampaikan, nyoe ka jula aneuk ka teungoh 12. Seulama lôn jak-jak nyoe, nyoe keu malam nyoe nyang meuhi sehat lôn. Walaupun kupeugah haba, yo, yo, galak aku. Han timang-timang, memang hana sehat, sakét lôn. Teuma bak geupeugah lé tunan, nyoe teukeudi hana neujak, neuingat beutép, bak tutoe bungkah kupreh. Mubayang uji droe ku GLM ipeuduek. Hai karena nyang mayang-mayang dit, ya ubé buet, ubé buet. Arti jih, geutanyoe ngon gurée teuh bék tameubantah. Hana persaudaraan yang lebih indah kecuali persaudaraan yang tareumpok dalam dayah. Nyang keujeuet bék tameupaki-paki. Nyoe leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Ha, lain keuseumpatan kadang-kadang na Allah Taala pertemukan. Insya Allah tameuduek-duek keulai, tamepeugah-peugah keulai. Intinya, yakinilah terhadap janji Allah, percayalah kepada Rasulillah. Orang yang belajar ilmu agama tidak akan pernah susah, mulai di dunia, bahkan sehingga dengan hari kiamat kelak. Orang yang membela agama Allah, Allah memberi jaminan kebahagiaan dunia wal akhirat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.